Ilôn mak teukalon kan, seudeh ku pih na kan, ingat lôn pih na. Lam keuadaan banjir, geuintat aneuk rumoh sikula. Lam banjir geukok geuintat. Beuet likot moh, meugeupeurumun han. Yo, wah, teungku, ya Allah, peue jeuet meunoe lé? Beuet hana geuintat meunan. Am dia keunan geupeuék ateueh honda geuintat bak dayah, bak pintoe dayah geupeudong trôn, beuet. Pak péng, mau leubeh teupeu. Hana. Na kajak, kajak dan keunan. Dia dan nyang, hana jak beuet ka pada, hom teungku kajak peuék layang. Na meurasa seunang, na meurasa susah na. Teu musibah ureueng nyoe. Susah lah teungku. Aku susah teungku. Mau teuh ureueng dah seudeukah ka tuléh untuk banjir atau neujok. Anak engku. Boh manok 90 ribèe saboh bapeuen. Dub nan ureueng ka musibah, meunimpa lom musibah di ateueh ureueng nyan. Nyang beurokon hana ceumeucue, lom musibah ka ceumeucue. Ijok breueh kadang inong meusitan, itamong keu masyarakat 200 kilo, 800, jangan tanya-tanya. Ureueng Aceh nyoe mantong sifeuet unoe, turi unoe. Teuma teungku, Nabi geupeuék u langét lé Allah. Peue Allah langét? Kon, kon keu langét Allah. Allah ajak bicara Nabi Musa di ateueh Bukét Tursina. Allah neuajak bicara Nabi Musa di ateueh Bukét Tursina. Allah ajak bicara Nabi Muhammad Sidratul Muntaha, leubeh tinggi Nabi Muhammad geuajak bicara. Kon Allah i langét, Nabi geuék u langét. Man teungku kana ayat, "Ar-Rahmanu 'ala arsyistawa", Allah ya Rahman bersemayam di atas aras. Kon bersemayam, kon duduk. Allah menguasai aras. Peuneujeuet Allah nyang paleng raya aras, nyang paleng raya peuneujeuet Allah aras, nyang paleng banyak malaikat. Nyang paleng banyak malaikat, nyang paleng raya aras. Aras. Jadi watèe neupeujeuet aras lé Allah, geuyue beuet bak malaikat, han sanggob, kana rayeuk that aras. Dudoe Allah neupeurintah bak malaikat geuyue baca, "Subhanallah, subhanallah." Jadi lheueh baca subhanallah lé malaikat, phui aras bisa geuangkat aras. Maka jih zikir subhanallah nyan zikir meringankan badan, meringankan yang berat-berat. Jadi Allah kan geuduek di ateueh aras, menguasai aras. Teuma teungku geupeugah Nabi neukalon Allah dengan mata kepala, nyan lagèe tanyoe takalon buleuen di yue bak u. Peue tanyoe yue bak u, peue buleuen yue bak u. Takalon buleuen di yue bak mamplam, peue tanyoe yue bak mamplam, peue buleuen yue bak mamplam. Tanyoe yue bak mamplam, buleuen pane yue bak mamplam. Takalon buleuen di yue bak sawét, peue tanyoe yue bak sawét, peue buleuen yue bak sawét. Tanyoe yue bak sawét, buleuen ka yue bak sawét. Nabi Muhammad di Sidratul Muntaha, Allah kan di Sidratul Muntaha. Karena Allah tidak bertempat, Allah tidak berbentuk. Tidak bertempat, tidak berbentuk. Maha suci Allah daripada enam jihat. Bukan di atas, bukan di bawah, bukan di depan, bukan di belakang, bukan di kanan, bukan di kiri. Maha suci Allah daripada enam jihat. Allah tidak bertempat. Laisa kamitslihi syai', lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada yang sama dengan Allah. Teuma teungku watèe tameudoa jaroe u langèt ko. Jaroe u langèt, karena rahmat di langèt, beureukat di langèt, wahyu di langèt, maka meunoe. Rahmat di langèt, beureukat di langèt, wahyu di langèt, maka meunoe. Meunyoe beureukat di bumoe, wahyu di bumoe, rahmat di bumoe, meunoe, meunoe, meunoe. Nyoe kana idéh mandum. Punca jih idéh. Kiblat salat Ka'bah, kiblat doa langèt. Kiblat salat Ka'bah, kiblat doa langèt, kon Allah langèt. Nah. Alheuh nyan Allah tidak bertempat. Makanya bagi Allah bèk na peuet boh kalimat bèk na keu Allah. Peuet boh kalimat bèk na bak Allah. Pertama kalimat aina. Aina, di mana Allah? Bèk tanyong-tanyong di mana, karena Allah tidak bertempat. Yang kedua kalimat kaifa, bagaimana Allah itu? Jangan tanya-tanya bagaimana Allah. Yang keulhèe kalimat mata, kapan Allah itu ada? Jangan tanya-tanya kapan. Yang keempat, kalimat aina, mata, kaifa, kapan Allah itu ada, di mananya Allah, alheuh nyan kam, kalimat kam, berapa Allah itu. Nyan bèk na. Jadi, bèk na bak Allah peuet boh kalimat. Pertama kalimat aina, kedua kalimat mata, keulhèe kalimat kaifa, keupeuet kalimat kam, berapa Allah itu. Jangan ada. Makanya, meurunoe ileumèe tauhid mangat taturi Allah. Bèk roh tapeugah Allah geuduek i langèt. Poh 3 malam geutreun, teuék lom, peugah Allah geuék tarek, ék-ék treun. Hanjeuet. Ha, maka jih ni, beudôh gurèe neupeurunoe sifeuet 20. Na mak beuet sifeuet 20 kan? Na, alhamdulillah. Sifeuet 20 padum boh? Hah? 20. Tawakkaltu 'alallah hayyil ladzi la yamut. Serahkan dirimu kepada Allah yang hidup yang tiada mati. Serahkan dirimu kepada Allah yang hidup yang tiada mati. Yang hidup geukheun nyang wajéb, yang tiada mati geukheun mustahil. Ha, jadi nyang wajéb bak Allah 20, nyang mustahil 20, nyang harus saboh, jumlah 41. Wajéb bak Nabi peuet, mustahil bak Nabi peuet, harus bak Nabi saboh. Jumlah 9, 41 tambah 9 geunap 50. Nyang geukheun akaid iman. Meunyoe sifeuet Allah tak terbilang banyaknya. Cuma geutuléh 20 lé Abu Hasan Al-Asy'ari dengan Abu Mansur Maturidi untuk menolakkan perdebatan masa udép beliau. Dum 20 boh geutuléh, hanjeuet tameurunoe, meunyoe geutuléh 100. Ha, hanjeuet geubuléh, ya. 20 boh mantong geutuléh, ya sakét ulèe dia. 20 boh geutuléh, wujud. Meunyoe takheun jeuet, kan? Ya. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. 20 boh. Allah itu wujud, Allah itu ada. Adanya Allah bukan dikarena-karena. Allah cit kalam kana, hana didahului lé hana. Itulah Allah. Al-ajzu anid darki adraka fahuwa idrakun. Bermula lemah diperdapat akan yang didapat, maka itulah yang dia dapat. Oh, tapikir-pikir, ha, ék lé pikir, nyan ya Allah. Jadi, meunyoe trok pikiran tapikir, nyan gohlom taturi Allah. Maka neupeugah lé Allah, "Pikirkanlah ciptaanku, jangan kau pikir tentang zatku," kheun Allah. Pikir keu peuneujeuet lôn, bèk pikir-pikir keu zat lôn. Maka jih pikir keu ôn pisang mantong, peue jeuet watèe ijo geukheun ôn pisang, peue jeuet watèe ka tho kheun ôn keurusong. Peue jeuet, eh? Ah, pikir keunan mantong. Nah, bèk jak pikir-pikir kiban Allah, hanjeuet, hanjeuet. Allah hanjeuet ragu, Allah hanjeuet waham, Allah hanjeuet zan, tapi Allah beujazam, beuyakin keu Allah. Beuyakin keu Allah. Nah, hanjeuet ragu, hanjeuet waham, hanjeuet zan, tapi beuyakin keu Allah. Ah, makanya Nabi geuék u langèt, geujak cok seumayang. Tapi Nabi sigohlom geuék u langèt, Nabi neuéh bak Hijr Ismail. Hijr Ismail pat nyan? Sampéng Ka'bah. Inoe ramé ka ureueng jamah Ka'bah? Ramé, ramé ka ureueng kalon Ka'bah, ramé? Ramé bak kalender. Keupeue bak kalender? Ka'bah, Ka'bah. Ibadah mata lima, ibadah mata. Pertama, kalon Ka'bah. Keudua, kalon air Zam-Zam. Keulhèe, kalon wajah ureueng chik. Keupeuet, kalon wajah alim ulama. Keulimong, kalon Al-Qur'an. Nyan ibadah mata. Pertama, kalon Ka'bah. Keudua, kalon ié Zam-Zam. Keulhèe, kalon wajah ureueng chik. Keupeuet, kalon wajah alim ulama. Keulimong, kalon Al-Qur'an. Geujeuet nyang na-na péng beurangkat aju jak kalon Ka'bah. Ya, beurangkat. Nyoe meuh teungoh meuhai, peubloe aju. Padum manyam ka leupah. Bék teuka göt tuha barô peubloe tu. Teuka ék pesawat, awai ék tungkak ngon ureueng. Dong bak pintoe pesawat, kacok aku. Icok lé pramugari beutamong dalam, itanyong, "Nomor berapa, Bu?" "Hana, dudum." Icok lé pramugari, "Dudoe bak ini, Bu, Ibu nomor 28 ya." "Enggak." "Sini, Bu, ini kursinya ya, Bu, ya." "Enggak." "Ibu pasang sabuk ya." "Hana, Bu." Dipasang lé pramugari. "Ini, Bu, kopernya di atasnya." "Enggak." "Nunggu sebentar ya, Bu, ya. Kami siap-siap dulu ya, jam penerbangannya." "Enggak." Na ranup. Pane ranup bak awai nyan. Maka jih teuka göt tuha teuk. Hampa hali, ya. Nyan watèe po pesawat, ka tanyoe watèe po kareuet, lôn kareuet, ya Allah, kareuet lôn. Ka peutreun, teukeudi peutreun, pat tatreun. Maka jih meunyoe ka tuha hampa hali, ya. Jantong dah na paih lé, kan? Maka inoe beurangkat, inoe beurangkat. Nyang na mudah rezeki, ka jeuet beurangkat. Jak haji, jak umrah. Nyan tateumé kalon Ka'bah. Indah that enteuk kalon Ka'bah. Oh, ya Allah, luluh hati enteuk di Ka'bah. Luluh hati di Ka'bah. Man teungku teukeudi trok keudeh hana utoh peubuet. Hana hék jih peubuet. Sabab rukun umrah hana rukun baca, rukun jak-jak. Ho ya jak gok na jak tanyoe. Teuma bék balek jak kan. Keliling Ka'bah. Maka jih meunyoe ka nèk-nèk bék lé tajok buku. Meunyoe tajok buku, sibok ngon buku kan. Igoe keliling Ka'bah nyan sibok ngon buku. Igoe keudeh jak nyan keudeh kan. Maka jih meunyoe ka nèk-nèk hana lé nyan. Baca sampéng Ka'bah, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Nyan mantong baca. Keliling. Man nyan kon jeuet tu. Hai zikir ka biasa-biasa nyan. Babak sa'i nyan ju baca. Meuseu dah hana baca sapeue, na iem tok sah cit. Dak woe gampông pai woe pane woe, woe umrah. Umrah peue? Umrah diam. Hana baca sapeue. Jak-jak tok. Sah cit. Hana payah. Ya, kadang rukun umrah hana rukun baca. Rukun jak-jak. Pertama niet, kedua tawaf, kelhèe sa'i, keupeuet koh ôk, keulimong tertib. Nah, tu meunyoe rukun haji nam tamah padum boh tu. Nah, beurangkat umrah, nyan rumpok kalon Ka'bah. Nyoe insya Allah silôn kalon cit wajah-wajah ureueng mudah rezeki mandum geubri lé Po. Amin. Oke, thôn ukeue nyoe ka leupah mandum. Lôn kalon wajah-wajah pisang ka leupah umrah. Aléh alam barzakh, aléh keumurahan. Insya Allah. Boh ka ilée. Mudah-mudahan panjang umu, sehat badan, beutateumé jak saweue Ka'bah dan Madinah. Lheueh bak Ka'bah beurangkat Madinah. Madinah, oh, sisinan meurumpok sahibul makam, meurumpok kubu Rasulullah. Neupeugah lé Nabi, "Man zara qabri wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah." Soe nyang ziarah kubu lôn, wajéb syafaat bak lôn uroe kiamat. Soe nyang ziarah kubu Nabi. Indah keudeh jak bak kubu Nabi, meuteumé bi saleuem langsong. "Assalamu alaika ya Nabiullah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah." Geusé saboh tapak, bi saleuem keu Saidina Abu Bakar. Geusé saboh tapak teuk, bi saleuem keu Saidina Umar. Inan ma indah inan. Lam Masjid Madinah padum boh kuburan? Tiga. Kuburan Nabi Muhammad, kuburan Saidina Abu Bakar, kuburan Saidina Umar. Watée wafeuet Nabi, neuseumiyueb Nabi ka lam kama. Aisyah, istri Nabi, sabe-sabe geujak ziarah kubu Nabi. Geutamong bak kubu Nabi, geujak ziarah. Tapi pakaian Aisyah seperti suami dan istri. Maksud jih, teugeujak bak kubu Nabi, pakaian Aisyah lagée pakaian suami dan istri. Keungkai lé, lambat laun wafeuet Saidina Abu Bakar. Geuseumiyueb di sampéng kubu Nabi. Aisyah pun geuziarah juga. Watée geutamong bak kubu lom, nyan pakaian Aisyah seperti anak dan ayah. Maksud jih, pakaian Siti Aisyah watée geutamong bak kuburan, lagée pakaian suami dan istri, lagée pakaian aneuk dan ayah. Lambat laun meuninggai-lah wafeuet Saidina Umar, meutamah kuburan saboh teuk. Di sinan kheueh Siti Aisyah beurubah pakaian, tidak seperti suami istri, tidak seperti ayah dan anak, tapi lebih menutupi karena ka meutamah kuburan bukan mahramnya. Maka jih mak-mak nyang jak lampôh kuburan, nyan pakaian payah jaga, karena lampôh kuburan kon mahram droeneuh. Ureuëng jak lampôh, ureuëng, teungku, ureuëng inong jak bak kubu, jeuet meunyoe ék neujaga keuhormatan. Nyang peurtama, bék teupéh-teupéh ngon ureuëng agam. Jeuet jak bak kubu. Tapi ureuëng inong jak bak kubu biasa watée ureuëng agam peutreun manyét lam kubu, na ureuëng inong likot jak jingeuk manyét. Ah, manoe agak jingeuk. Jaroe bak bahu Pak Sekdes. Kon Sekdes inoe, kon Sekdes gob. Jadi di goyang geupaléng. Oh, kah gob mat jual napu. Sabab nyang mat mungkin ya banyak. Aci meunyoe mat nek, hana muho kon ya woe deh. Makajih salah ureuëng inong kon bak jak bak kubu, bak teupéh-teupéh ngon ureuëng agam. Teupéh bahu ureuëng agam, meuantok-antok bahu ngon ureuëng agam, nyan inan salah. Nyang keudua, mubloh-bloh kubu. Teuinjak-injak kubu. Nyan meunyoe mubloh kubu, leubeh brat daripada duduk di atas bara api naraka. Kaji kuburan nyan han jeuet teuinjak kan. Nyang leubeh bahaya lom, jak bak kubu kana yo keupacat. Duek batée nisan gob. Hana treun-treun. Ikheun peue jeuet teubatée, ya pacak lom, ma peue jeuet teubatée jrak gob. Nyan duek ateueh kubu leubeh brat daripada duduk di atas bara api naraka. Maka nyang jak-jak bak kubu, baik ureuëng agam ataupun ureuëng inong, jaga beuleuheun-leuheun kuburan. Bék sampai meubloh-bloh kubu, meuduek ateueh kubu. Sementara semen nyang na di samping kubu nyan kon kubu. Nyan semen nyan pun han jeuet peugét lampôh kuburan. Karena lampôh kuburan siteungoh abad jeuet tanom laén, han jeuet tatanom ka keunong semen. Maka jih kuburan umum bék peugét-peugét binéh. Meunan aju biasa aju mantong. Nyang peugét-peugét binéh kuburan ikeue rumoh. Tapi meunyoe mak jak tanom droe dikeue rumoh, wakaf ilée tanoh. Wakaf ilée barô seumiyueb. Meunyoe hana neuwakaf, teungoh ipeubloe kubu. Ipeubloe lé aneuk singoh. Itanyong lé toke singoh, "Padum lampôh droe keuh?" "Lampôh lôn." "Nyan lampôh droe kubloe nyan, 2 juta seumeter. Tapi nyan kuburan nyan kiban kuburan nyan?" "Asai lagoe 2 juta kuburan teumalam gadôh." Kuburan-kuburan dipindah tu. Makanya meunyoe ka tawakaf, meunyoe ka jeuet keu tanoh wakaf, la yuba, la yuras, la yuhab, la yubdal. Han jeuet peubloe, han jeuet gantoe, han jeuet hibah, han jeuet waréh lé. Gaji sigohlom teumanom wakaf ilée. Sama lagée masjid. Ureuëng peugah masjid, urus surat wakaf ilée. Beuka leungkap wakaf, baru peugah masjid. Bék hana peue-peue ka glöng ju masjid, singoh ipeubloe masjid lé po tanoh. Igob hak ipeubloe sabab tanoh gob. Maka jih han jeuet peudong masjid meunyoe kon tanoh wakaf. Pakon takot-takot ipeubloe masjid teuh. Peugah teusalah gob, panitia salah, hana urus surat wakaf ilée, peuglöng-glöng laju bak lampôh gob. Maka jih bahaya. Ya, mak jeuet jak bak kubu dengan catatan jaga norma-norma kuburan. Nyang keudua, ladôm ureuëng inong han sanggob. Watée geupeutreun manyét lam kubu, ureuëng inong leumiek ladôm, leumoh. Leumiek reubah aju, lam leumong ketua pemuda. Han tamat ulée keunong batée, oh tamat peurumoh gob. Sama lagée ureuëng jak kalon kurban, watée geusie kurban, sunat kalon, kon wajéb, sunat kalon kurban tanyoe. Nyan pun meunyoe sanggob kalon darah. Meunyoe reubah sigoe ngon reubah leumoh, bék jak. Teuh darah, reubah juga nyan, nyan bék jak. Sunat kalon kurban tanyoe. Karena kurban buleuen haji kan? Ha, kok sunat kalon watée geusie. Ha, teuma ladôm kurban na geubalot ngon ija putéh. Tapi meunyoe bak lôn bék balot leumo ngon ija putéh. Teukeudi na ija putéh, jok bak teungku. Yue balot badan teungku mantong, geusie teungku. Eunteuk ija nyan geucok keu teungku, geucok bajée jeuet khutbah Jumat. Nyoe tabalot leumo, reubah leumo. Keunong darah. Ijok cit keu teungku, geupuwoe teungku, geurah, geucok keu bajée, ipeugah bajée leumo. Maka jih bék-bék ibalot leumo. Teuma teungku watée kurban na boh-boh budak bak leumo. Nyan geukiaskan watée Nabi Ibrahim watée geucok Nabi Ismail watée geumé ka geuseumanoe ilée, geupungoe-pungoe boh budak-budak. Angkeu ladôm ureuëng geucok keunan hana peue-peue. Tapi nyan kon wajéb. Man nyoe roh muboh li bak leumo agam bagi ndak. Ha, maka jih peubuet nyang nyoe-nyoe mantong. Ha? Lagée ureuëng ikat ija putéh bak ulée kuburan. Maksud meuninggai lôn. Ha, nak jak bak kubu lôn, nak ikat ija putéh bak lawah lôn, bék, bék nikat. Bék. Kiban cit Teungku, neucok ija putéh nyan neuseudeukah keu aneuk yatim, neuniet keu lôn. Neubloe ju ija putéh 2 meter, neujok keu aneuk yatim neuk, nyoe pat ija bah. Alhamdulillah, lam até droeneuh, ya Allah, neupeutroh pahala keu Teungku Asna putéh. Nyoe neulhak cok bak lawah lôn nyan. Ujeuen rhah, angén pot, mata uroe teut. Trép-trép ija nyan itam. Gok-gok hai jak kubulôi, bah burông mak ulèe kubulôi. Nyan neuboh-boh ija bak kuburan nyan mubazir nyan. Mubazir mantong bèk-bèk nyan. Na gob bak kubu-kubu teungku. Kok nyang lhak nyoe peue teungku peue tanyoe? Tanyoe lhak keu teungku. Pane na teungku bak lam kuburan, na geubeudôh gak peugah, "Lhat-lhat ija bak kubu lôn na geuyue." Hana, cuman teukeudi ka geuikat ka keuh, hana peue-peue, cuma nyang peureulèe peugah leubeh manfaat tajok keu aneuk yatim taniet keu ureueng lam kubu ketimbang taikat-ikat bak lawah. Maté bak lawah. Ha, nyoe kheun geutanyoe peue kheun? Bu panji kheun. Nyang keujeuet nyang nyoe-nyoe mantong. Lagèe ureueng trôh blang, wot kanji, wot kanji binéh blang, boh lam bruek, jak peuduek lam blang, geupeugah hak blang. Pajan blang kai pajoh kanji? Hana tanyan. Wot kanji, jok keu aneuk miet, jok keu ureueng tuha, geupajoh kanji untuk seudeukah dapat menolakkan bala. Bèk jak boh-boh lam blang. Nah, mana nyang nyoe-nyoe mantong bayangkan kon. Bokah. Jadi, di Madinah na kubu Rasulullah. Tamong Madinah, jak bak nanggroe Madinah, bi saleuem keu Nabi. Cuma nyang éh-éh bak hotel sampéng kubu Nabi, beuna tergores lam até, "Ya Allah, lôn hana nyaman lôn, ya Allah. Karena leubeh manyang lôn éh deungon kubu kekasih Droen, ya Allah." Beuna na lam até. Bèk éh di bak tingkat 200 kheun lom mangat that éh, na mangat Nabi miyueb. Beuna tergores lam até, "Ya Allah, lôn hana nyaman lôn, ya Allah, karena leubeh manyang lôn éh deungon kubu kekasih Droen, ya Allah." Beuna meunan lam até. Meunyoe éh di sampéng Ka'bah, bèk meunyoe gaki ateueh Ka'bah. Nyoe gok geudipeubaharu timang gaki ateueh Ka'bah. Hanjeuet. Hanjeuet. Bah gaki ateueh idông ngon hana peue. Nyang bèk ateueh Ka'bah gaki. Ha, meunan. Alheuh nyan Imam Maliki, Imam Maliki. Pak meurumpok. Ana, Imam Maliki gurèe Imam Syafi'i. Imam Maliki meunyoe tamong nanggroe Madinah, han geuéh ateueh teumpat manyang, takot manyang gobnyan éh deungon kubu Rasulullah. Nyan adab Imam Maliki. Imam Maliki geujak nanggroe Madinah, han geurudah ié babah seumbarangan, takot ié babah gobnyan keunong beukas tapak Nabi jak. Nyan adab Imam Maliki. Imam Maliki na pernah trok ureueng bak gobnyan. "Assalamualaikum ya Imam." "Waalaikumsalam." Tanyong lé Imam Maliki, "Peue na?" "Lôn jak keunoe bak droeneuh, lôn yue baca hadis Nabi saboh keu lôn." Kheun Imam Maliki, "Gèt, tapreh siat." Tamong Imam Maliki u dalam, neupakèk bajèe gamis, bajèe jubah, pakèk imamah. Jak nyang meupalét-palét bak ulèe teubiet iku nyan imamah. Kon keumamah, keumamah surèe. Imamah. Nyang palét-palét bak ulèe teubiet iku. Nyang lagèe lôn tiek nyoe, nyang palét-palét bak takue, wutrah. Nyang bak takue, wutrah. Nyang tiek siblah, siblah u likot, siblah ukeue, nyan burdah. Nyan teungku-teungku pakèk nan-nan, bèk gok lapék meja, ban ku kon, kon lapék meja kon. Nan-nan nyan. Ha? Nyang bak ulèe meupalét-palét imamah. Nyang bak takue wutrah. Nyang rhot siblah keu likot burdah. Nah, teuma ladôm gurèe-gurèe peulom nyang baca khutbah geupakèk. Teukeudi eunteuk imum chik hana geuturi khatib, ban deuh ija geuteupeue ju. Oh, ka trok ipat teungku khatib. Geujak nyoe teungku nyoe ka watèe khutbah. Oh, ka lôn. Man teungku na ija ko? Ata gob bak kulah tinggai kulah keunoe. Geujibèk lak-lak barangkaho baca khutbah eunteuk. Nyan Imam Maliki pakèk imamah, geupakèk minyeuk wangi, pakèk gamis, pakèk jubah, baru geuteubiet. Meurumpok jamé, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma seubatas geubaca hadis Nabi, pakaian-pakaian lagèe pakaian Nabi. Nyan adab Imam Maliki. Keujeuet tanyoe ngon Nabi beuna adab. Na ulama geuseumeubeuet teungoh geubaca hadis Nabi di keumurib. Rupanya na kala itamong lam bajèe. Kala jengking nyan. Itamong jok lam bajèe ikab jok nyan. Ngieng baca aju. Han geupeureumeun kala. Ikab aju baca aju hadis. Abéh geubaca hadis, baru geubuka bajée. Ban geubuka kala. Baru geupinah. Ikheun lé murit, "Ya Syekh, ya Imam, pakon hana peugah kala bak kamoe lam bajée meunyo kamoe pinah? Peujeuet hana peugah sapeue ka ikab kamoe biru?" Geuseuôt gurée, "Wahai aneuëk, wahai murit-murit lôn, meunyoe lôn peugah kala dalam bajée lôn, lôn teungoh lôn baca hadis Nabi, putôh hadis bak babah lôn, lôn peugah kala, bah dikab badan lôn hana peue-peue, nyang peunteng hadis Nabi bék putôh bak babah lôn, lôn hana adab deungon Rasulullah, lôn hana adab deungon Rasulullah." Nyan adab. Geutanyoe uroe nyoe tadeungon TikTok, na ureuëng baca hadis. Geubaca hadis lé Abdul Samad, "Qala Rasul." Geubaca hadis lé Buya Yahya, "Sabda Nabi." Gohlom sabda Nabi mupluk tatulak. Teungoh tatulak TikTok na azan, Allah. Teungoh tatulak TikTok na ureuëng baca ayat, tulak. Na ureuëng baca hadis, tulak. Na ureuëng ipok ilmu, ki, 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 nyang inan teudong. Lôn keuneuk tanyong, na adab ngon Nabi nyan? Na adab ngon Nabi nyan? Na yo na meurumpok ngon Nabi teungoh? Ah, bak TikTok kok le ureuëng baca hadis. Baca lé hadis lé ulama-ulama nyang na di Aceh, baca lé sabda Nabi, qala, ada meurumpok nyang aneh-aneh, nyang inan teudong. Makanya ngon Nabi punya adab. Watée na ureuëng baca hadis, bék tulak-tulak. Deungoe ju ilée, deungoe. Deungoe, bék hana adab deungon Nabi. Dan, hal nyan mak, Nabi beurangkat neuéh bak Hijir Ismail. Hijir Ismail sampéng Ka'bah. Hal nyan neucok Nabi Muhammad lé malaikat Jibril, neumé bak sabot, bak binéh teupi man Zamzam, neubeulah dada Nabi, neubersihkan dengan air Zamzam, neutôb keumbali, hana beukas operasi, karena nyang beulah dada malaikat Jibril alaihissalam. Lheueh nyan baru Nabi Isra dan Mi'raj. Isra perjalanan bumoe, Mi'raj perjalanan langét. Geukheun teuk Isra Mi'raj. Nabi neuék u langét, nyang peuék Allah. Nyang peuék Allah, lailan sedikit malam. Mukjizat teugeujok keu Nabi Muhammad luar-luar biasa, leubeh daripada nabi-nabi nyang laén. Nabi Idris jeuet geupeudeb ureuëng maté. Nabi Muhammad sie kaméng. Sie kaméng kali koh-koh lé sidroe ureuëng inong Yahudi, kai masak. Kai masak jak idang keu Nabi. Watée troh Nabi ban geuneuk mat nyang meusuju, "Ya Rasulullah, ya Habibi, ya Muhammad, bék neumat lôn, bék neuseuntuh lôn, dalam asoe lôn nyoe na diboh racun." Nyan sie kaméng peugah haba. Nyan ban mukjizat geubri lé Allah. Sie kaméng kali masak, jeuet peugah haba ngon Nabi. Geutanyoe kaméng plueng-plueng, ék-ék darah tanyoe bak talét. Hana teumé deungoe tanyoe jih. Nabi kali koh-koh. Kali koh-koh. Ha, kali koh-koh. Jadi meunyoe Nabi pajoh daging kambing, Nabi geupiléh kaki depan. Nabi leubeh seunang pajoh daging kambing kaki depan. Alheuh nyan meunyoe ureuëng Arab pajoh kaméng, asoe pajoh. Pruet-pruet geupinah. Ini pruet nyan dah pajoh. Nyang peugah lom mangat. Apa mangat mam pruet? Nyang keujeuet lam pruet nyan meunyoe hana paih ureuëng peusuci, nyang keu ék kaméng na pajoh. Geujeuet teuga tanyoe hi bée kaméng. Nyan meunyoe hana paih ureuëng peusuci pruet kaméng, nyang keu pajoh najih tanyoe nyan. Ha. Peulom andok nyan, andok nyan. Meunyoe hana paih ureuëng peusuci, lam andok nyan dum ék kaméng nyan. Ya, hati-hati tanyan. Teuga na cit roh lam kuah, tapi majun, padahai ék kaméng kreueh. Beuleuheun cara peusuci makanan. Alheuh nyan Nabi Musa. Nabi Musa bisa berkalam-kalam dengan Allah. Nabi Muhammad pun bisa. Nabi Sulaiman, jeuet neupeugah haba ngon binatang, ngon sidom. Ngon sidom peugah haba Nabi Sulaiman. Nabi Muhammad na unta, ngamuk i rumoh. Itipak-tipak peue nyang na itipak. Po-po unta nyan itipak. Geubeudôh po unta jak bak Nabi. "Ya Rasulullah, unta lôn i rumoh ngamuk-ngamuk, itimipak-timipak." Beudôh Nabi geujak. Trok bak rumoh ureuëng nyan, unta ban deuh Nabi, iplueng bak Nabi jak sujud. Geubeudôh Nabi geutanyong, "Peue jeuet ngamuk-ngamuk, pakon beungéh-beungéh?" Ipeugah haba unta ngon Nabi, "Wah, beungéh-beungéh." Geuyue buet galak-galak nyan, amphon tan geubi kusipak keu nyan. Geuyue buet nyang galak-galak nyan. Amphon tan geubi, wah kupoh nyan. Ha. Inan keuh Nabi neupeurintah bagi ureuëng nyang peulara binatang geuyue bi makanan. Berarti meunyoe ureuëng peuleueh binatang, nyan han ék bi kheun. Neubloe leumô, neubloe kaméng neupeuleueh. Meu'ah bah, meu'ah kadang na teuk. Ha. Nyang ka han ék bi makanan, ibeudôh kaméng ipajoh padé gob, leumo ipajoh padé gob, reutiek gob, bak ubi gob, habéh pajoh. Cok leumo peubloe, bloe breueh. Cuma hana cue keudroe, yue cue bak leumo. Sama nyan. Sama nyan. Maka jih nyang na leumo, nyang na kaméng, neukurong. Han ék takurong pih teungku, han ék neukurong neupeubloe. Daripada eunteuk, neupajoh-pajoh hareuem sabé, ibadat sah geutueng hana. Eunteuk takisah keu seumayang. Maka jeuet meunyo na peulara binatang bimpeuen. Bék peuleueh-peuleueh. Peugah teuk gob brok akai. Nyan nyang ka pula tanaman ka peugah pageue. Ha, yue peugah pageue. Padahai nyang na binatang yue ikat. Nyoe kon teuk gob lom. Salah droe ka peugah pageue, peugah salah leumo gob. Gaji leumo muwak-wak lam padé. Cok leumo peubloe jak umrah, trok bak Ka'bah muwak-wak lagèe leumo muwak-wak lam padé. Beuleuheun nyan ma. Ha? Ha. Makanya, watèe tapeubuet, buet bèk meulanya gob. Ha. Alheuh nyan Nabi Musa, Nabi Idris, Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman jeuet jak ngon angén. Meunyoe tanyoe jak, 2 buleuen jak barô trok. Nabi Sulaiman, 2 uroe jak. Nabi Muhammad, lailan sedikit malam. Mekah, Palestin, Sidratul Muntaha, lailan sedikit malam. Beudôh Nabi beurangkat deungon malaikat Jibril dari langét keu langét. Langét padub lapéh? Tujoh. Na pintoe peue hana? Na. Na peunjaga peue hana? Na. Watèe Nabi lewat bak langét peurtama, geutok-tok pintoe. Nyang tok-tok malaikat Jibril. Soe luwa? Lôn Jibril. Deungon soe? Deungon Nabi Muhammad. Teuhah langét. Langét keudua, soe luwa? Lôn Jibril. Deungon soe? Deungon Nabi Muhammad. Teuhah langét keudua. Langét keulhèe, soe luwa? Lôn Jibril. Deungon soe? Deungon Nabi Muhammad. Lheueh langét keulhèe, sampai keupeuet, keulimong, keunam, keutujoh, teuhah mandum. Karena nyang ék manusia khalqa wa khuluqa, ureuëng nyang lagak luwa dalam. Teuhah langét mandum. Watèe Nabi ék, na malaikat langét sa, keudua, keulhèe, keupeuet, keulimong, keutujoh. Langét, maken tinggi langét, maken le malaikat. Langét peurtama na malaikat. Langét keudua leubeh le daripada langét peurtama. Langét keudua na malaikat, leubeh le daripada malaikat. Langét keulhèe leubeh le lom. Langét keulhèe na malaikat, leubeh le langét keupeuet. Langét keupeuet na malaikat, leubeh le langét keulimong. Langét keulimong na malaikat, leubeh le langét keunam. Langét keunam na malaikat, leubeh le langét keutujoh. Langét keutujoh na malaikat, leubeh le di bawah aras. Malaikat makin tinggi, makin banyak. Nabi watèe geuék u langét, malaikat nyang teungoh rukuk. Ban deuh Nabi, geubeudôh laju. Dari rukuk geubeudôh. Na malaikat teungoh sujud, ban deuh Nabi, beudôh laju. Teungoh sujud, beudôh bak sujud, teungoh rukuk, beudôh bak rukuk, teungoh ibadat-ibadat, beudôh, beudôh, beudôh. Mandum keuhadiran Nabi. Na sidroe malaikat hana geubeudôh. Gobnyan peungawal 70.000 droe malaikat, peungawal gobnyan. Watèe lewat Nabi, nyan hana geubeudôh, duek keudroe. Duek beda-beda keudroe. Nabi lewat ju. Nabi lheueh teurimong seumbahyang, geupeutreun lé Allah keunoe bumoe. Lheueh geupeutreun Nabi, malaikat nyang duek bunoe rhot keudroe. Rhot di likot Bukét Kif, keunan rhot geuh. Geuklik. Geuklik, geuklik. Malaikat Jibril gak deungoe soe klik likot bukét. Di malaikat Jibril ban trok keunan geu-eu malaikat. Sayeuep patah, muka meulabô darah. Trok keunan geutanyong lé Jibril, "Peue jeuet?" "Ka rhot lôn." "Madon kai langét?" "Nyoe." "Ma peubuet ka u yup?" "Rhot lôn." "Peue jeuet rhot?" "Ngon na uduek teungoh kuduek rhot keudroe." Geukheun lé Jibril, "Man nyang kawal 70.000 pat?" "Ya teuh." "Nyang keunong kawal?" "Nyoe u yup." "Kan peue jeuet rhot?" "Nyoe keu nyoe keuh." Neumeudoa lé, neulakée bak Allah neupeupeuléh keudeh sayeuep lôn. Sayeuep mandua krek patah. Muka meulabô darah, karena watée geuklik, ie mata putéh ka abéh, ka teubiet mata darah. Geuklik. Meulabô teuh muka ngon darah, geuklik, keubi-keubi geuklik. Geukheun lé gobnyan, neumeudoa siat bak Allah neupeupeuléh siat sayeuep lôn, neupeupeuléh muka lôn, neupeuduek lôn bak teuk. Kheun Jibril, kiban tameudoa pakon rhot. Nyoe, keu teungoh kuduek rhot. Kan peue jeuet? Nyang na malam Mi'raj, Lewat Nabi Muhammad, bina malaikat beudôh, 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 peumulia mandum. Nyang teungoh rukuk beudôh, bak rukuk, teungoh sujud beudôh, bak sujud, mandum beudôh. Lôn hana beudôh. Ka peue jih hana beudôh? Ai peungawal lôn 70 ribèe droe peungawal. Ikeu nyan. Nyan geujak, dua kah? Oke, ka rayeuk lôn. Nyan lewat yue keudeh Sidratul Muntaha. Lewat gobnyan, lé geumeurumpok ngon Allah, lé geuteurimong seumayang, geupeutreun. Lôn teungoh kuduek, lôn keunoe u yup. Kheun Jibril. Pakon hana neubeudôh, nyang lewat nyan kekasih Allah, Nabi Muhammad nyan peue jih hana neubeudôh. Nyang keu nyan keu bèk neuulang lé taceukarot. Teuma kiban lôn nyoe. Oh, meulôn roh beurah kheun Jibril. Meunoe bak Allah neuyue peupuléh that lôn nyoe, lôn neuyue peuduek lôn bak thot. Kheun Jibril nyoe ka ubeut salah. Keupeue hana neubeudôh teulewat Nabi Muhammad. Ka geuklik-klik di Jibril, dudoe geungadu, Allah Maha Tahu. Allah Maha Tahu. Kheun Jibril, "Ya Allah, neupeupuléh sayeuep malaikat nyoe keudeh, ya Allah. Neupeuduek keudeh bak thot." Geuwahyu lé Allah, "Ya Jibril, peugah that bak malaikat nyang rhot, nyang patah sayeuep nyan, yue meuseulaweuet keu Nabi Muhammad 10 goe barô lôn peupuléh." Yue meuseulaweuet lé Allah keu Nabi Muhammad. Meuseulaweuet 10 goe. Lheueh seulaweuet puléh sayeuep lagèe thot, muka-muka puléh, geupeuduek keudeh bak thot lom. Ha, nyoe. Malaikat, kon agam, kon inong, kon khunsa, tak makan, tak minum, buet cuma ibadat, peungawal 70 ribèe droe, cuma hana geubeudôh lewat Nabi dari langèt rhot keunoe u yup. Geutanyoe buleuen Maulud, teuduek i rumoh hana beudôh-beudôh jak keunoe meulasah, lheueh ho keunoe rhot. Igoe ka ijak keunoe meulasah, ka isôk bajèe-bajèe barô, ka ijak keunoe meulasah, jak peurayeuk uroe lahé Nabi, tanyoe duek i rumoh, kalon gob jak. Nyan dong lé peunyeula, "Ho nyan heuek? Mata ho heuek?" Nyoe singoh uroe kiamat ta-eu teuk i padang mahsyar. Nyan teungoh meuheuek-heuek teuk teutap Nabi. Ha, maka jeuet tamaulid beuseunang, bahagia, bajèe beutari, seulaweuet bak babah bèk piôh-piôh. Leubeh-leubeh buleuen Maulud, buleuen seulaweuet, buleuen nyoe buleuen seulaweuet. Di Nabi nyang geucari uroe kiamat dua droe. Nyang peurtama ureueng le seulaweuet, keudua nyang geuakai. Nyang geuakai nyang geuseutôt Nabi. Nyoe brôk akai na keupeue? Beugok akai. Nyoe ngon manok jeuet keulawan, pandai ban. Ngon miong jeuet keulawan, pandai ka seutôt Nabi. Nabi nyang geuseutôt nyang geuakai. Nyang keujeuet akai beugöt. Innal insan surataini, manusia dua bentuk. Dalam dua bentuk bercabang empat. Na manusia lagak luwa dalam, yaitu Nabi Muhammad. Yang kedua, manusia lagak dalam kureueng lagak luwa. Contoh Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah fisiknya hitam, tapi akai paih göt. Nyang keulhèe manusia lagak luwa, hana lagak dalam. Abu Lahab. Abu Lahab ganteng ureueng, tapi akai brôk. Gayue nyang dari tadi nyang ganteng-ganteng brôk akai, cucoe Abu Lahab kan. Hah? Nyang keupeuet na manusia hana lagak luwa, hana lagak dalam. Luwa hana jeulaih, dalam hana jeulaih. Abu Jahal. Abu Jahal, sampai iboh nan Abu Jahal karena geujak tombak ureueng inong tuha bak keumaluan. Meuninggai. Ikheun teuk lé ureueng Arab, jahil that akai, boh nan Abu Jahal, Abu Jahil. Jak tombak ureueng inong. Meunyoe Abu Lahab, nan gobnyan Abu Uzza. Iboh nan Abu Lahab karena ganteng. Paih tari Abu Lahab. Ma akai brôk. Hana payah Abu Wardah Abu Lahab. Tari droe. Tapi akai brôk. Ha, keujeuet Nabi nyang geuseutôt uroe kiamat, nyang le seulaweuet, nyang geuakai. Makanya watèe tanyoe, keunan geubeudôh lé teungku bak ceuramah. Kaum mak, kaum ayah, neubeudôh seulaweuet keu Nabi. Nah, hana beudôh? Dua musoh meulikot ngon. Beudôh. Beudôh, "Qumu ila sayyidikum." Cuma, karena mumpung bak acara lagèe nyoe, keu le nèk-nèk nyang baca seulaweuet nyoe kalon keuadaan. Bèk irama panyang-panyang. Nyoe lheueh geupeudong nèk, irama galak-galak nyan. Salatullah. Nèk nyan duduek. Ikheun lé ducok, "Hai nèk, bèk neuduek, kon kuduek, duduek keudroe ku." Makajih payah pingan nyan teungku-teungku nyang baca seulaweuet. Irama bèk peujrah nèk. Nyang mudah geuseuôt. Allah ya Nabi, salam alaika. alaika, ya Rasul, salamu alaika. Nyan mandum jeuet sot. Ilôn na nyang bak teumpat ceuramah, lôn sendiri hana kuteupeu lé peue kheun. Haki lôn kumek-mek abah bèk hi bangai that. Hana kuteupeu. Maka jih payah peugah bak dukut. Neubaca seulaweuet watèe mahalul qiyam, neuseutôt nyang mahalul qiyam nyang teuh. Mahalul qiyam lagèe, "Thala'al badru alaina." Dalam. "Ya Nabi, salam alaika." Nyan baca. Nyoe hana meutateupeue pih nyan. Aku i kamoe yuk, aku meunoe-meunoe dah. Hana, ayah-ayah dah kai preh-preh dua. Makanya, oh, tayue beudôh jak nek-nek, kalon peurasaan gob. Geujak ureueng malém ramé, ileumèe bermasyarakat penting. Peue jeuet tanyoe hana galak lé nyoe? Pane galak emang tadong imum tabeuet. Ka tateupeue cit nek jamaah likot. Cit thon-thon tinggi mandum mat. Tapaleng u likot, oh ya Allah. Hana lé. Kupiah hana timang singét siblah. Nyoe teungku nyan pi bang geuwoe dayah mantong. Istawu, istawu sufufakum. Di nek keuneuk bui kheun, oh. Putak istawu sufufakum, bui kheun. Sabab gobnyan biasa geudeungoe sah berdepat dan berapat. Nyan biasa geudeungoe. Hana geuteupeue istawu, istawu. Padahai istawu sufufakum kan sama cit. Rapikan saf, rapatkan saf sama cit. Cuma karena hantong deungoe. Allahu Akbar. Su göt. Göt su. Nek likot. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Göt su. Yasin. Latih nek. Latih. Apa payah? Ma Yasin. Dum tajam tabaca, 15 minèt baru turun nyaun. Mampu lom teuma anggèt-anggèt bacut. Nek likot ka meunoe. Habéh saleuem keu mangan awalu wal akhiru. Nyoe awai, nyoe akhé, beumaté ku han kujak lé keunoe. Tajra deungon imum nyan saboh. Makanya jeuet keu imum, kalian perasaan gob bacut. Lagèe tanyoe baca doa bak Samadiyah, lagèe meutuléh. Oh, na gapai 50 krek, 50 krek baca. Di ureueng ka meunoe-meunoe lagèe, hei. Hei. Kan han jeuet-jeuet, tapi kalon keadaan gob. Kalon perasaan gob likot nek-nek dum, kan? Nyang keunan nyak seunang lé masyarakat geutanyoe. Kalon keadaan. Meunyoe sidroe di rumoh baca aju meuseutôh krek. Nyoe ka taeu nek, likot bèk tek-tek that. Nah, meunan. Ha, meunan. Jadi, kalon perasaan gob. Jadi, ya, watèe seulaweuet keu Nabi, geuyue beudôh. Beudôh. Maka beudôh nyan tanda memuliakan Nabi. Nah, malaikat hana geutem beudôh. Dari langèt roh yub. Maka jih, tanyoe beudôh. Beudôh. Watèe geupakat beudôh lé teungku. Nah, alian Nabi leupah u langèt, neuteurimong seumbahyang bak Allah. Siuroe seumalam limong boh watèe. 17 rakaat. Ha, na seumbahyang kan? Nah, alhamdulillah. Rukon 13 padum boh? Hah? Rukon seumayang. Rukon seumayang 13. Peutama, wujud. Nyoe wujud phon, nyan ie dak nai teungoh phon. Rukon seumayang 13. Peutama niat. Peutama niat, dua berdiri. Ha, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, limong rukuk, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng tahiyat akhé, 10 hasé tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 tertib. Rukon 13 geubagi lhèe, fi'li, qauli, qalbi. Soal jika kita ditanyai orang kita, "Kenapa rukun sembahyang dibagi tiga?" Jawab bahwa tidak tahu saya. Peue jeuet kubagi lhèe? Taikot pengajian, pahala leubeh rayeuk. Nyo kan? Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, geubi pahala lagèe takunjong 1000 droe ureueng sakét. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, pahala lagèe takunjong 1000 droe ureueng sakét. Ék neukunjong? Ha, nyoe ci beudôh inoe, jak woe ju, buku saboh, polpen sikrek, jak rata rumoh sakét beuna 1000. Beuna 1000 droe kunjong, tamong bak rata ruang, "Assalamualaikum, waalaikumsalam, peue sakét?" Batuk, sah. Droeneuh kolesterol dua. Droeneuh ilôn ka ék lé asam lambung lé. Padum droe ék neukunjung? Paléng tiga 20 droe, 21 sakét droe. Hai, hai. Tapi ngon neubeudôh dari rumoh neujak duek keunoe, pahala lagée neukunjung 1000 droe rumoh sakét. Nyang keudua, soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, pahala lagée taintat manyét 1000 droe kuburan. Ha, nyoe cit bék duek deungoe beuet, jak woe jak intat manyét, ék 1000 droe. Ék taintat hana manyét. Maka tameulakée masa boh gampông beu meuninggai, tinggai tanyoe sidroe taintat nyan, ék. Ha, ék. Paléng teuga ék taintat ka limong boh manyét, ka nam ka jeuet tanyoe keu manyét. Ha, ék. Nyang keulhée, soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, geubi pahala lagée taseumayang sunat 1000 rakaat. Ék. 1000 rakaat. Bék lé peugah 1000, seumayang tarawéh nyang 20, saat cukéh ngon 10 rakaat teuk. Ikeu lé ngon 16. Meuri malam nyoe. Nyang 20 rakaat na at tanyong ngon. Assalamualaikum, assalamualaikum, subhanallah, malikil mabuk. Apa sok? Maka ngon neubeudôh dari rumoh neujak deungoe beuet, pahala lagée seumayang sunat 1000 rakaat. Ah, nyoe malam nyoe tabeuet teuntang salat ilée. Ha, maka jih lôn peugah tanyoe rukon seumayang geubagi lhée, fi'li, qalbi, qauli, qalbi, pakon geubagi lhée. Hom pokoknya ka geubagi teungku. Karena geutanyoe punya tiga dosa. Dosa hati, dosa jaroe gaki, dosa pipi. Ha, mudah-mudahan dengan talakukan salat, Allah ampuni segala dosa. Makanya na udhu. Sigohlom salat, na udhu ilée. Rukon udhu padum boh? Rukon udhu. Nam, dua tho peuet basah, nyang hana muphom jak meulasah. Nyoe nam. "Iza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum." Apabila kamu hendak berdiri salat, maka basuhlah wajahmu. Basuhlah tangan hingga siku, basuh kepala, dan basuh dua kaki hingga mata kaki. Berarti mata kaki. Nyang peureulée peugah, rukon seumayang geubagi lhée. Ha? Alian rukon udhu nam. Alian sigohlom seumayang na peugleh hadas. Kan? Hadas besar, hadas ke? Ha. Rukon manoe padum boh? Hana manoe-manoe. Rukon manoe lhée, ya kan? Pertama, niet. Dua, berdiri. Lhée, teukeubi. Mubuek ju. Pertama niet, dua berdiri. Rukon manoe lhée, pertama niet, kedua menghilangkan najis, ketiga meratakan, eta cit ka jeuet mandum ku puak-puak gob. Ka rukon manoe. Makanya sigohlom udhu, sigohlom manoe turi ié lé, ié bagi padum. Ié bagi peuet, ié kupi, ié teh, ié tubèe, ié u. Peue ié nyan? Ié suci menyucikan. Kedua, ié suci menyucikan lagi meukrôh. Keulhèe, ié mustakmal. Keupeuet, ié mutanajis. Bagi peuet ilèe, enteuk baru bagi tujoh. Ié suci menyucikan tu tujoh. Nyang geukheun-kheun lé teungku cèk-cèk nyoe. Ié nyang suci menyucikan na tujoh bagoe, phôn ié laôt, ié angén pôt meulomba-lomba. Keudua ié krueng, ié nyang jiplueng ateueh rhueng donya. Keulhèe ié mon, ié meuseunom lam pruet donya. Peuet ié ujeuen, ié nyang jitreun di angkasa. Limong ié embôn, ié nyang jitreun malam jula. Nam ié salju, putéh beuku takalon nyata. Tujoh ié mata ié, dalam bumi teupancar u luwa. Tujoh macam. Hanya mantong baca i rumoh, bak duek-duek. Dah gadoh ngon lagu. Hah? Ah, aleuh meuturi ié, baru uduk. Selesai uduk, baru jak pakai tutup aurat. Syarat sah sembahyang padum boh? Lima. Suci badan ilèe. Suci badan, suci pakaian, suci teumpat, menghadap kiblat, mengetahui masuk waktu. Limong boh. Suci badan, manoe ilèe. Ka sah manoe niet, ka lheueh sah, jak lôn rafa hadah rayeuk, ka jeuet ka baleh. Meurunoe bak gurée-gurée kiban cara peratakan air, maka jih adék-adék, bék pakèk-pakèk bak ukée ngon cét-cét ukée han trok ié watée mandi, han trok ié watée uduk. Mai lôn teungku hawa lôn bri itam ukée. Meunyoe hawa itam ukée, woe u rumoh, buka pintoe, culok sampéng ensel. Yue tôp pintoe bak ayah, yue tôp insya Allah itam mantong boh nyoe. Ah, péng-péng hana habéh. Ah, sithon mata itu itam nyan. Hah? Nyang keudua, watée jak-jak nyang pakèk-pakèk peue nyang ateueh bulée mata. Shadow. Ah, nyan shadow han trok uduk nyan. Maskara nyang peulintik-peulintik bulée mata nyan han trok uduk nyan, kana leukit. Meunyoe mak-mak pakèk nyan hana peue-peue, karena demi kecantikan untuk suami boleh. Tapi nyang galak-galak solek, ho lam jak mé nyaréng rah pingan BO. Watée na uduk cok nyaréng uet muka. Ha. Nyoe di lipstik anti air, geutuléh dalam kitab Sabilai, nyoe bibi saboh juzuk daripada wajah. Meunyoe ureuëng uduk geugampét bibi han sah, sajak lôn musuk. Han sah nyoe ka gadôh bibi. Maka bibi nyoe lipstik anti air bék neuboh, teukeudi neuboh payah neuuet tée na uduk. Ah, cok, uet lé ngon ija, han gleh, cok ateueh tapéh. Han gleh cit. Ah, pleue bak kulah. Boh lom. Makanya watée neuboh-boh bak muka, jeuet, tapi neukalon-kalon nyang kira-kira beutrok uduk. Alai nyang peulintik-peulintik bulée mata, nyan han trok uduk kana leukit. Leukit ata nyan, ha, peulintik. Man teungku ôk bonding, ôk bonding neueu kiban cara peulaku. Kan bondingnya yang salah, cara pelakunya. Kan bak péng jih yang salah, transaksinya. Meunyoe jeulaih transaksi, hana teujadi hareuem. Meunyoe transaksi hana jeulaih, inan punca masalah hareuem. Maka jih kan bondingnya, yang masalah di pelakunya kiban. Nah, yang bonding hana peue-peue. Beudôh mak woe dari sinoe, neuéh ateueh bantai, neukheun bak lakoe, neupeuseuuem gusok siat, neugusok ôk lôn. Ibeudôh lakoe, ipeuseuuem gusok, icok ôk peurumoh, ibalek ngon Quran, igusok ateueh Quran. Nyan dua goe tulak, teupat ôk. Ha, singoh beungoh, keureuteng lagée Indomie maté kompor. Nyang bonding cit kan? Hana peue-peue. Tapi nyang masalah pakai ubat. Nyang ubat jih nempel, nyan nyang masalah. Makanya meurunoe bak gurée-gurée, teuh-teuh nyang hanjeuet teubuet. Maka jih, nyang pungo-pungo dara barô, nyan nyang ka neusolek-solek dara barô, meunyoe meunentang deungon syariat, péng droeneuh haleue beureukat hana. Ureuëng pungo dara barô, péng haleue beureukat hana. Karena ka abéh geukreh bulée keuneng gob. Gleh bulée keuneng. Nyan óh uroe, ya Allah, uroe pesta, uroe nikah, ya Allah. Makanya nyoe keupayah tapeubuet ureuëng pungo dara barô jih. Karena gobnyan nyang ulah-ulah, meu'ah bah ka dalam kawan nyoe na. Ha, meu'ah. Karena droeneuh nyang ulah-ulah dara barô di bajée ka teuketak-ketak. Han taeu ka ikeue, óh taeu han ék tapajoh bu. Peue jeuet meunan? Lam kantô KUA sendiri, cit neueu jak kantô KUA nyang dara barô. Nyoe geutak. Ilôn nyang han ék lôn pike, peue jeuet inoe keutat keudéh u likot leubeh. Na ngon sidroe nyang mé-mé geuruboh nyan likot. Nyan na lôn di sampéng. Hai lôn jak baca doa. Lôn jak baca doa. Doa ka lôn hafai dayah 15 krek. Lôn na lhèe peuet krek tinggai. Han ku-eu ka ikeue, han ku-eu dua doa. Ha, doa peugah lé. Maka si adik-adik, jaga bacut pakaian watèe uroe nikah, keupeue keutat-keutat meunan. Jadi KUA pih seungab geuduek, pakon geupeugah. Nyan watèe uroe nikah, peureulèe saksi nyang adil, di saksi mata keunan. Hai ki, ya. Peue jeuet keu meunan? Makanya nyoe payah peugah bak nyang pungo-pungo dara barô, nyoe ka jiubah. Ha? Pakaian hana lé, ka abéh geucok lé Allah baroesa lam lumpur. Nyang ka jeuet Allah watèe geubi beuncana baroesa nyan geutegur teuh. Lagèe ayah aneuk ka batat, geucok ceunuet geuceunuet. Kon beungèh geuh, geuceunuet nyan ka batat. Maka Allah geupeutreun banjir-banjir bandang, nyoe ie laôt ka lheueh geupeuteungoh, ie gunong ka lheueh geupeutreun, tinggai preh angén puténg beuliu. Nyoe ipo angén puténg beuliu ngon rumoh keudéh langèt acok tu. Ho taneuk lôb lah. Ho taneuk lôb lah. Ha, keu jih inoe bèk ubah-ubah lé akai. Watèe beuncana baroesa cit neueu, watèe tsunami, tsunami, tsunami. Nyoe ka ladôm adék-adék kadang watèe taceurita tsunami hana geuteupeue, karena gobnyan barô ba lahé. Nyoe kamoe-kamoe nyoe lé. Watèe tsunami jibeudôh ie nyang manyang, geulumbang manyang sampoe lewat-lewat bak u, nyang geukeubah watèe tsunami dua. Nyang peurtama geukeubah lé Allah masjid. Nyang keudua geukeubah kubu ulama. Ureueng watèe tsunami nyan plueng mandum ureueng, ék lam masjid. Nyang lam masjid mandum seulamat. Nyang plueng-plueng di luwa mandum keunong ié. Seolah-olah Allah geukheun masa nyan, "Soe nyang sayang keu rumoh lôn, soe nyang rindu keu rumoh lôn, soe nyang meukeumat até keu rumoh lôn, akan lôn peuseulamat dunia dan akhirat." Seakan-akan meunan geupeuingat lé Allah. Nyang keudua, kubu ulama. Kubu Syiah Kuala sampéng laôt di Banda Aceh. Cuma dihantam lé ié, patah batée nisan, tapi batée nisan hana jiôh ngon kuburan miseuk. Tapi kapal apong nyang meuton dari teungoh laôt keunoe watée geupeusinggah lé Allah. Kubu Malikus Saleh, Geudong Pasé, geukisah lé ureuëng watée ibeudôh ié tsunami, ék trok tang kubu nyan beukah. Ureuëng nyang tamong dalam kuburan nyan hana keunong ié. Seolah-olah Allah geukheun masa nyan, "Soe nyang sayang keu ulama lôn, soe nyang ikot ulama lôn, soe nyang rindu keu ulama lôn, akan lôn peuseulamat dunia dan akhirat." Uroe nyoe ulama lom ba tanyoe teunak-teunak, alim ulama teunak-teunak gurée. Sabe-sabe teungku paké-paké. Peugah hana paih surah teungku nyan, hana paih surah teungku jih. Meunyoe bicara malém, malém that Iblih. 20 ribée thon seumeubeuet, 80 ribée thon ibadat. Hana bumoe nyang peunah dibloh lé Iblih mandum peunah sujud, dub nan malém Iblih. Tapi Iblih dudoe keunong ngon sombong. Geujak nyang malém-malém sombong, dong beukong. Nyang tapeusombong putra. Lahé teukeunong donya teulanjang bulat, sapeue tan tabah? Jabatan tan, pangkat han, harta tan, além tan, sapeue tan tabah? Carông-carông tan. Dudoe geupeusinggah lé Allah. Ulama-ulama geukarang kitab. Geutuléh bak ulée kitab, Al-Fakir menuliskan sebuah kitab, mudah-mudahan menjadi manfaat bagi orang yang baru belajar. Kitab geukarang meureundah diri, kitab geukarang. Geutanyoe kitab ulama tabaca bisa sombong. Nyan pih salah baréh, meutuléh daripada tabaca dara padi. Timalam beungoh ngon po surah. Barô-barô jeuet taseumeubeuet gob-gob hana yum lé. Woe gampông kungkui mum hana paih lé watée. Barô bacut jeuet seumeubeuet. Meurumpok sabe-sabe teungku lam keudè kupi, hana meu. Tamong lam keudè kupi, meunan. Na jeulaih. Teungku Jawoe, sabab kan teungku Arab. Gob teungku Jawoe. Nyang Jawoe hina Arab, ya Arab hina Jawoe. Pajan dewasa. Tanyoe geubri lé Allah iéleumé geupeusinggah bacut sapo. Hana le. Bacut sapo geubri. Meunyoe malém, malém Saidina Ali. Babul ilmi, pintoe iéleumé Saidina Ali. Gudang ilmu Nabi Muhammad. Tapi Saidina Ali hana lagée nyan. Tanyoe cit barô-barô sa. Kalon gob ngon iku mata, hana eu peue haba. Sabab lôn ka malém. Iblih 20 ribée thon seumeubeuet, kan beuet, seumeubeuet. Murit malaikat. Murit tanyoe dek beuet, tapeuket, i simak kitab, imo. Dek tapandang biet-biet, i babah lé yah. Teungeut dum. Murit tanyoe teungeut ureuëng dum. Murit Iblih malaikat. Tapi Iblih keunong ngon sombong. Ka jeuet sombong hati-hati kan. Maka jih watée tsunami geukeubah lé Allah masjid keudua kubu ulama. Watée banjir bandang, barosa buleuen 12, pun Allah keubah masjid. Cuma na padum boh masjid nyang gadôh, lagée contoh di Beutong, masjid hana lé, alian na padum-padum pat cuma rusak, tapi nyang tidong-tidong masjid di teungoh hantaman nyang bandang rayeuk, masjid mantong kokoh. Nyang keudua dayah geukeubah lom. Ka geupeudeuh lé Allah, "Hai hamba lôn, hai hamba lôn, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét." Ka geupeudeuh meuseujid meupampang di ubena laén ancô masjid teudong, geupeudeuh nyoe nyang gét, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét. Geupeudeuh dayah, nyoe nyang gét, nyoe nyang gét. Lheueh bandang bak warong teuduek. Masjid kosong. Pernah saboh malam lôn jak dalam masa maté lampu. Lôn jak ceuramah. Lôn tamong bak masjid bak seumayang Maghrib. Adék-adék nyang gadih-gadih tamong lam masjid jak cah HP. Ureuëng malam Jumat baca Yasin, iji kiki kiki kiki, kiki kiki kiki. Teungoh beuncana lagée nyan sibok ngon HP lam masjid pula. Gunakan masjid untuk cah HP, kon gunakan masjid untuk beunah diri. Dumnoe beuncana geubri lé Allah, hana sadar. Putra talakée lom. Putra talakée lom likot nyan. Hana peulakée, hana peulakée geujok, geujok. Geujeuet Allah Taala le teuntra, ié teuntra Allah, apui teuntra Allah, angén teuntra Allah. Peulom. Tinggai preh-preh teuk, hana peulakée. Makanya, óh watée keujadian meunoe, keunong beuncana beulahan kamoe keudeh. Teungku na keunong, keunong cit. Beulahan kamoe keunong banjir, beulahan keunoe barat hana keunong. Nyan sama lagée ureuëng sakét mata, sakét siblah tinggai siblah. Siblah nyoe sakét, siblah nyoe ngon seutôt-seutôt dokto yue peuubat nyoe. Berarti beudôh tanyoe tamong lam gampông, seudeukah bacut keu syedara tanyoe nyang na di sideh, karena ureuëng Aceh nyoe mantong sifeuet unoe. Ureuëng Aceh nyoe mantong sifeuet unoe, turi unoe. Unong. Peue unoe, tawon, leubah. Bak unoe na limong macam bak unoe. Peurtama unoe, watée pajoh makanan piléh-piléh, nyan unoe. Keudua unoe, watée toh madu. Tengok lagée unoe. Watée tapajoh tapiléh-piléh, watée tatoh pun madu. Sang hai tem teungku madu. Maksud madu inan peugah haba beuseumanis madu maksud jih. Ha, leubeh ngon mak, ngon gurée, ngon teutangga, beugét beuseumanis madu. Nyang keulhée unoe, watée idong babah kayée meumot-mot. Peue keuh meumét-mét? Ha, nyan meumét-mét nyan ituka-tuka dong. Nyang dong phon itreun, iék nyang keudua, ituka-tuka. Pakon ituka-tuka? Bék maté nyang dong phon. Nyan gét that keu peumimpin. Nyoe kana 5 thon treun, ék gob. Bék babah sot maté nyan teuh. Ha, treun, treun. Ha. Maka jih teumasuk peumimpin nyang meurumpok naungan uroe kiamat, peumimpin nyang mendapat tiga keadilan. Adil pada pemerintahan, adil pada ekonomi, adil pada hukum. Nyan peumimpin nyan dirindu lé aras uroe kiamat, di naungan. Teumasuk adil pada pemerintahan, watée gob ék hana benci, hana beungéh. Ék ju, ék ju, ék ju, pintu terbuka. Nyan nyang lagak peumimpin. Hana tapangkas gob. Nyoe tapangkas gob. Bék leupah gob, ban cara beuleupah tanyoe lom. Nyan hana adil dalam pemerintahan kheun. Nyang keudua, adil pada hukum. Meunyoe ka keunong hukum, adak keuluwarga teutap. Qulil haq wa in kana murran. Peugah teubeutôi walaupun pahit. Nyang keutiga, adil pada ekonomi. Mana ekonomi dibagi sama rata. Ya, nyan peumimpin nyan nyang dirindukan uroe kiamat, meurumpok naungan di uroe kiamat. Maka jih unoe taidong mak-mot. Nyang duka-duka treun. Nyang unoe. Nyang keupeuet unoe, aci cupet saboh. Nyang cupet ka jeuet seutôt krueng. Ka jeuet seutôt krueng nyang cupet. Ha? Pakon? Karena unoe jih asai keunong ngon diseutôt. Nyoe keuh nyoe sifeuet ureuëng Aceh. Sakét ureuëng Aceh Timu, meurasa ureuëng Aceh Jaya, Pidie Jaya. Sakét ureuëng Aceh Timu, meurasa ureuëng Langsa, meurasa ureuëng Meulaboh. Sakét ureuëng Meulaboh, meurasa ureuëng Aceh Timu. Karena Islam nyoe al-Islamu jasadul wahid, Islam tuboh nyang saboh. Sakét gob, sakét tanyoe. Seunang gob, seunang tanyoe. Nyan nyang lagak Islam. Nyoe gob bloe kompor, tanyoe keupanasan. Gob bloe kulkas, tanyoe keudinginan. Gob bloe moto, tanyoe kolesterol. Peue jeuet meunan udeb? Beuseunang di ateueh seunang ureuëng laén. Beususah di ateueh susah ureuëng laén. Makanya geubi beuncana untuk kalon. Nyang barokon hana tatupat, tanyoe pat ureuëng takengon. Jinoe ka meulangkah, ka meurumpok beutatap mata. Assalamualaikum, waalaikumsalam, nyoe kamoe dari Pidie Jaya, kamoe dari Pidie, kamoe dari Meulaboh, kamoe dari Banda Aceh. Meutuléh inan bantuan untuk syedara kamoe. Gobnyan deungon wajah geuh, raut wajah gobnyan menyedihkan. Geubeudôh dari lumpur, geutadah jaroe, tajok bu saboh bungkôh rasa seunang. Nyan keuh nyan Islam nyang saboh. Tamé seulimot tajok. Makanya dubnan ureuëng teungoh meunimpa musibah, mantong cit cari-cari keuseumpatan. Ilong pernah kulakée bloe campli 120 ribée sikilo. Hana jadeh keu ureuëng lé ilong. Boh manok 90 ribée saboh bapeuen. Dubnan ureuëng ka musibah, meunimpa lom musibah di ateueh ureuëng nyan. Nyang barokon hana ceumeucue, lheueh musibah ka ceumeucue. Ijok breueh kadang inan meusitan, itamong keu masyarakat 200 kilo, 800, jangan tanya-tanya. Peue jeuet meunan akai? Bék som-som mata gob, jok ju keudeh bah binan di keudeh rezeki di ateueh rezeki, bék cok keuseumpatan ateueh musibah gob. Na sidroe ureuëng inong mak, sidroe ureuëng inong tuha, tuha. Sakét kanker darah. Secara medis kanker darah hana lé ubat. Secara medis hana ubat lé. Nyan gobnyan cuma titik terakhir meuninggai teuh. Karena sidroe ureuëng inong tuha geualami peunyakét kanker darah, geukheun bak aneuëk agam, "Hai nyak, ka tulông mita peumbantu keu lôn sidroe, soe rawat lôn nyang inong." Gét mak, imita. Meurumpok sidroe ureuëng inong ngeurawat mak nyan, mak tuha nyan. Jadi di ureuëng inong nyang rawat nyan geucok mak tuha nyan, beutamé bak mon, seumanoe, jak bak dapur, itagun makanan, ibi keu gobnyan, lheueh seumanoe peuéh lam ranjang, irawat óh göt. Sai lheueh peuéh gobnyan, sabe na ureuëng klik lam kama manoe. Sabe na ureuëng, asai ka lheueh peuéh, na lé ureuëng klik, asai ka lheueh peuéh, na lé ureuëng klik. Saboh uroe mak tuha nyan peunasaran geuh. Geuhôi pembantu nyan, "Hai nyak." "Peue, mak?" "Pakon neuk sabe-sabe na ureuëng klik lam kupalang ngon neuk? Pakon? Soe klik neuk?" Watée geutanyong bak aneuëk nyang ngon khadam nyan, iseuôt nyang inong nyan, "Lôn klik, lôn klik, mak, lôn klik." "Pakon neuk taklik?" "Sebenarnya, mak, lôn jak keunoe, lôn jak mita keureuja. Lôn dari gampông, lôn keubah suami lôn dalam keterbatasan. Lôn baleueh lôn melahirkan, na aneuëk lôn keubah ban lahé di rumoh. Lôn keubah sajan ayah jih lôn jak mita nafakah karena lôn hana beulanja. Lôn keubah suami lôn, lôn keubah aneuëk lôn ban lahé. Sementara susu nyang na bak lôn, karena sakét payudara lôn, payah lôn tamong dalam kupalang mon, payah lôn peuteubiet ASI nyang na bak tuboh lôn, na ék lôn theun. Watée lôn peuteubiet ASI teurasa sakét, maka jiteubiet su lôn klik, mak, lôn klik, mak." Geudeungoe lé mak nyan bahwa ikeubah aneuëk ban lahé, dikeubah lakoe keterbatasan, jih sakét tuboh karena ASI hana nyang somong, geubeudôh mak nyan geucok péng, "Neuk, nyoe pat péng, jak woe. Jak woe." Geujok gaji kadar keureuja meuthon. "Nyoe pat péng, jak woe. Jak woe jak peususu aneuëk, jak woe jak jaga lakoe neuk. Jak woe, jak woe." Teuma mak, mak neuk meunyoe na umu, sinyak gisa lom, meunyoe hana umu, aneuëk bék gisa lé. Meunyoe deungon bahasa tanyoe, geumita ureuëng-ureuëng nyang intat, jak intat nyan. Lheueh jiintat gobnyan keudeh, pembantu nyan, mak nyan kan ka tinggai sidroe hana lé khadam. Icok lé aneuëk agam imé rumoh sakét. Trok rumoh sakét, jilôh lé dokto, peunyakét kanker darah hilang, hana lé. Dokto peunasaran, "Mi, peue ubat Umi jieb nyoe peunyakét bak tuboh Umi hana lé nyoe?" "Hana," kheun nyan. "Na, mungken nyoe, sabab lôn nyang cek, kan lôn nyang kontrol peunyakét Umi tieb-tieb uroe, lôn teupeue peunyakét, peue ubat Umi jieb, peugah bak lôn, nyak lôn peugah keu ureuëng laén teuk." Geuseuôt Umi nyan dalam keuseudihan, "Lôn jieb ubat Rasulullah. Lôn jieb ubat Rasulullah." "Kiban ubat Rasulullah?" Geupeugah lé Rasulullah, "Siapa yang menghilangkan kesusahan orang lain, maka Allah menghilangkan kesakitan pada dirinya. Siapa yang menghilangkan kesusahan orang lain, maka Allah akan menghilangkan kesakitan dan kesusahan pada dirinya." Nyoe keuh nyoe ubat Rasulullah nyang lôn jieb. Tahe, dokto. Rupanya, sayang keu ureuëng laén, seudeukah keu ureuëng laén dapat menghilangkan kesusahan. Peue nyang na teuseumpit bak diri tanyoe hilang. Makanya watée gob musibah beuncana, kon tapinah keususahan ureuëng laén, malah tatimpa di ateueh timpa. Maka nyoe kheueh nyang tarasa. Takheun teuk talaba bak gaji, bak tameukat nyan laba banyak. Teuma laba nyan ék tarasa seunang tapajoh di ateueh susah ureuëng laén. Tanyoe uroe nyoe tabeudôh éh mantong na kama. Tanyoe beungoh nyoe tabeudôh éh tajak bak dapu mantong na kompor. Tapi aneuëk manyak nyan watée beudôh éh dalam kem. Jibleuet deuh teumata, tanyoe teutab bleuet deuh palpon, PVC. Iji watée bleuet deuh nyan. Keureutah nyang warna oren. Pakon iboh warna oren? Meunyak deuh kalon dari ateueh nyak meuho bantuan. Watée itiek bantuan keu ateueh oren, nyang hana keuna oren cok bantuan. Gaji nyoe, keuseumpatan nyoe, bék cok keuseumpatan di dalam keuseumpatan. Cerita si Jurid. Si Juraid lam kitab. Jih na mak. Geujak mak gak saweue, "Jurid, tinggai seumayang." Han jiseuôt. Geubeudôh mak geuwoe, geujak lom, jih na gubuk saboh. "Jurid," hana seuôt, "tinggai seumayang." Geubeudôh mak geuwoe. Geujak keu lhée, "Jurid, mak neuk i luwa," hana seuôt, "tinggai seumayang." Woe. Dudoe geukheun lé mak, "Ya Allah, ya Tuhanku, pakon meunoe aneuk lôn saboh, lôn hôi-hôi hana seuôt lôn. Weueh até lôn, ya Allah, sikureueng buleuen lôn kandong, lôn peulahé deuh, lôn jaga, lôn rawat, teuka rayeuk lôn hôi hana seuôt, ya Allah. Neuseumalée keudeh aneuk lôn, ya Allah." Nyan doa mak. Nyang keujeuet, nyoe doa mak nyan, nyan bahasa mak racun bagi aneuk. Bék neukheun keu aneuk barangkaho neuk trok. Neuseumalée keudeh aneuk lôn, ya Allah. Rupanya bahasa mak nyan, doa mak nyan trok. Dudoe si Jurid teungoh malam, meutrok teuk ureueng jak tok-tok bintéh jih, geurupoh jih. "Jurid." Hai buka, hai meuratéb droe. Peue taat ureueng? Bom sabah bak jaroe, ibeuet keudroe seumayang hana pre-pre. Trok ureueng, "Jurid." Hai buka. Pugoi. Tapi beudôh sinong nyan jitrom pintoe sigoe, si Jurid, Jurid bangai. Tok-tok hai beureumeun. Ibeudôh sinong nyan iwoe ju. Karab beungoh meurumpok ngon ureueng peurabi kaméng. Jitanyong lé ureueng peurabi kaméng, "Ho nyan?" Oh, muwak-wak nampak éh. Lakée éh bak Jurét, hebi Jurét bangai. Jiteumé lé awak peurabé kaméng, keucoe ku jih. Kaméng jimeurok, jih pih meurok lé. Lheueh nyan keuka meungandong nyan. Ibeudôh syedara nyan jak peumimpin. Jak kheun peumimpin, "Wahai peumimpin, nyoe lam kandongan lôn aneuk Jurét." Ha, dudoe ka lahé, imé bak peumimpin, lam limueng nyan, lam lingkue. "Wahai peumimpin, nyoe lam lingkue aneuk Jurét." Igeudeungoe lé peumimpin, geupeugah pengumuman, ibeudôh aneuk muda meujak teuk, trok bak Jurét hana itanyong teupeu. Jitrom pintoe Jurét, beukah pintoe, itarek Jurét, isintak, itiek u luwa, jipoh teuk. Oh ma, muka Jurét hanjeuet ngui. Keumong habéh lé ipoh. Hana teumé peugah haba. Tapi keu Jurét pakon, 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 kacok aneuk keuh. Jipoh, oh ma, ipoh. Dudoe ikheun lé Jurét. Neupi idin siat, lôn jak seumayang. Bék ilée neupoh. Kana ilakée seumayang ibi. Ibi. Lé seumayang sunat dua rakaat. Dudoe ibeudôh. Nyang toh aneuk lôn neupeugah aneuk lôn. Nyang toh aneuk lôn. Keu lé ureueng gampông, bah, cok aneuk kah. Aneuk ban lahé. Icok si Jurét teulunjuk, ipeuduek bak pusat si aneuk manyak ban lahé nyan. Ipeuduek jaroe teulunjuk bak pusat, ikheun, "Hai nyak, ka ci peugah toh yah." Aneuk manyak nyan deungon idin Allah, ci peugah haba. Karena na lhée droe, "Lam takallama fil mahdi illa bi salasatin." Hana aneuk miet nyang peugah haba layong kecuali lhée droe. Pertama Nabi Isa, kedua, aneuk nyang ditudoh i Jurét, nyang keulhée aneuk teungku lé mak. Nyang lôn cok ceurita Jurét, ceurita laén lôn sambong. Ka keuh deungon idin Allah peugah haba jih. Ban lahé, biasa aneuk miet jeuet peugah haba thon-thon. Paleng ureueng, paleng ubit 2 thon, kan? Nyang nyoe ban lahé peugah haba. Hai nyak, ka ci peugah toh yah. Aneuk manyak nyan sot. Ayah lôn nyang peurabé-peurabé kaméng keu Jurét. Ayah lôn nyang peurabé-peurabé kaméng keu ni Jurét. Ayah lôn nyang peurabé-peurabé kaméng keu ni Jurét. Ureueng ka lipoh. Teudong mandum. Keu lé ngon ka lheueh peugah, ka lheueh peugah. Bék kapoh juga bika. Ka tabak pengumuman bunoe peugah ni Jurét. Kan ka tanyong ilée, ka eu muka gob jeuet ngui lom. Kon kiban mampu kiban kah soe phon. Kon ilôn pih kah kayue soe bunoe. Dudoe beudôh ramé-ramé jak bak Jurét. Jurét, kapeumeu'ah keusalahan kamoe, Jurét. Kamoe ka salah poh, Jurét. Memang nyang keu nyoe buet kamoe poh ilée barô lakée meu'ah. Isok Jurét. Aneuk peue-peue. Ka lôn peumeu'ah, memang cit ka lagée nyoe awak droe. Muka na jeuet ngui lom. Tam nyoe na kupiah halot, halot lé kupiah. Keumong ulée. Nyan gubok jih ka itot. Gubok teumpat ibadat jih ka itot. Hana lé ka itot. Ka jeuet ka abée mandum. Ikheun lé ureueng tot nyan. Jurét, nyoe gubok kah nyang ka lheueh kamoe tot. Nyoe kamoe tuka leubeh daripada nyang kana. Bisa saja kamoe ukirkan nyoe tameh-tameh kamoe ukir, kamoe peugöt beuleubeh pada nyang kamoe tot. Itawarkan lé ureueng tot, lé ureueng gampông. Iseuôt Jurét dalam muka keumong. Gubok lôn lagée neutot meunan neupeugöt. Meunyoe neutot trieng deungon toe trieng. Meunyoe neutot tika seukée, tika seukée deungon toe. Bék leubeh bak nyang kana. Bék leubeh bak nyang kana. Nyang muka ai hana rupiah. Gubok ka jeuet ka abée. Ilakée gantoe leubeh bak nyang kana hai bi. Lagée neutot trieng, trieng neutuka. Bék leubeh. Nyan eu ka Jurét. Itanyoe nyang keunong banjir Aceh Timu, nyang peugöt rumoh bantuan ka keunoe. Maaf, maaf, kon keunoe contoh. Mak nyang ulôn peugah keu nyan, bék gob keunong musibah, tanyoe nyang sibuk-sibuk proposal. Ini, Pak, ini nikira, Pak, roboh, Pak. Ha, padahai nyang roboh keupeue cit. Keupeue dapat rumoh? Nyang keujeuet nyang keunong-keunong musibah, meunyoe ilakée lé ureueng droen, meunyoe na reuloh rumoh neujok KTP, neujok KK. Meunyoe na reuloh jok, meunyoe hana bék jok. Nyoe kon jok ju, keu lom pajan cit lom. Han kon-kon buet. I Jurét ka jeuet ka abée itot, iyue peugöt lagée itot. Itanyoe meureuloh can. Nyang watée geumpa crah sagai bék, "Oh, ini, Pak. Ini, Pak, roboh, Pak." Ha. Ha, nyan jak mé lom foto lom. Ha, dong cit binéh crah nyan. Ha, hanjeuet meunan. Beu turot akai Jurét. Ha, meunyoe hana reuloh, bék peugah reuloh. Meunyoe peugah teudampak, peugah dampak. Meunyoe peugah droen na musibah blang, hana lôn. Man padé, hanjeuet koh. Peue nyang hanjeuet koh, keunoe lumpur. Nama peue hana peugah musibah, musibah blang, meutanyong bunoe blang, hana musibah, padé musibah. Makanya, meunyoe na, meunyoe lagée tanyong meunan peugah, bék peuleubeh-peuleubeh. Bék cok keuseumpatan dalam keusempitan. Makanya, keunyoe ureuëng Aceh, mantong na sifeuet unoe, sakét Aceh laén, tanyoe juga sakét. Na meurasa seunang, na meurasa susah neuh. Teumusibah ureuëng nyoe. Susah lôn, Teungku. Aku peugah, Teungku. Mau teuk ureuëng dah seudeukah kai tuléh untuk banjir atau neujok. Anak Teungku. Nyang kan persis lagée sidroe ureuëng inong geumé lakoe bak peukan. Geukheun lakoe, nyoe kadang inoe lé dak, kok meurumpok ngon lé dak, kok copeng. Ngon, geudong ni Honda. Teungoh geudong-dong meutok ureuëng buta. Geudok-dok lé ureuëng buta. Meukhok lé Honda gob ideuek lé po Honda, meukhok lé ngon tungkat moto gob ideuek lé po moto. Ureuëng inong ka geumo. Ka geuklik. Tom-tom sok geuh. Dikheun lakoe, peue klik, teulak lôn woe. Peujeuet. Sapa? Anak. Bunoe, ingat lôn dong, lewat ureuëng buta, geukok-kok, geuteutôt-teutôt jalan, meukhok Honda gob, ideuek gob brat bunoe lakée poh geuh. Nyang meukhok moto lakée poh geuh. Peue tanyong, lôn kalon, gobnyan, noh. Keu lakoe, seudeukah na kajok. Anak. Sayang, sayang, seudeukah ni teubiet. Kiban cara. Meunyoe sayang keu ureuëng meunimpa musibah, watée ureuëng mita seudeukah banjir, neujok. Jok. Hai Teungku, nyan lheueh tajok, ada cit mok keu jih. Nyawa goe salah. Aleuh hana jok, keu gob lom. Bah binai keudeh, kai pajoh jeueng keudroe singoh. Tanyoe urusan jok, hana trok piôh jih. Bah binai keudeh, pajoh ju. Ha, eu singoh, gob meulangue lam lumpur, jih singoh meulangue lam darah singoh. Pajoh ju ata gob. Geujak bèk pajoh-pajoh ata gob. Nyang kola pajoh-pajoh ata gob, jok seulimut 10 ôn. Bagi siôn sikureueng cok keudroe. Meubuet ju inan. Makanya, nyoe keuh nyoe. Oh, watée taseumbayang, taseutôt ilée garisan-garisan syarat sah. Syarat sah seumbayang pertama suci badan, kedua suci, watée cok pakaian lamari nak seumbayang, piléh saboh-saboh. Tunyok lamari, haram, haram, haram. Ban saboh mari péng hareuem meubloe. Na saboh miyueb halal, ban tatarék bajée keumpanyong. Ka ngon bajée nyan jak seumayang. Dong saf dua, Allahu Akbar. Awak likot coblos aku. Pu coblos aku lom. Mai keu lé ngon, "Oi, bajée-bajée sa ka seumayang halal. Man bajée laén lagak-lagak that ko haram, haram, haram." Karena taseumayang bajée hareuem han geutuwöng, sah teutap sah. Innallaha thayyib la yaqbalu illa thayyiban. Allah suci, han geutuwöng ka suci-suci han geutuwöng. Maka pakai nyang suci, nyang suci. Ah, péng bloe. Ah, alian suci teumpat. Seumayang, meunyoe roh meupeugöt rumoh ngon péng hareuem, nyan payah peugöt jambo i luwa saboh. Ubé paih musala. Ya, saya Allah. Lé saleuem lewat ureueng. Luwa koi pawa, halal. Ma rumoh beuria koi, haram, haram, haram. Makanya, nyang seumayang-seumayang rumoh hareuem, nyan seumayang sah, tapi hana geutuwöng. Karena beda syarat sah ngon syarat geutuwöng. Makanya hati-hati. Makanya leubeh göt cit beugob jok. Tilop gob jok, bajée gob jok, rumoh pih gob jok, aman. Mo bantuan. Dak uroe kiamat dak peuriksa pane trép, pane rumoh bantuan, lewat. Tapi meunyoe rumoh tapeugöt péng droe, tabeh soal, pane péng ka bloe anoe, pane péng ka bloe seumén, pane péng ka bloe beusoe, pane péng ka bloe telepon, pane péng jaweueb. Gleh cit. Gaji leubeh göt rumoh gét na ju. Hana meuci lagak-lagak that tapeugöt péng hareuem, lagak-lagak na ju meunan tu aman keudroe. Tabloe amba-amba lé nan, ha, aman that ih. Ulo rumoh-rumoh ruhueng, hana payah bloe kipah angén-angén tamoe rot udeb. Ah, moh raya-raya, lagak-lagak rumoh. Peugöt rumoh peuet-peuet tingkat. Sabab yo keu banjir. Nyoe jinoe hana peugöt lé rumoh-rumoh miyueb, kareuna yo keu banjir, peugöt manyang. Geupeutreun angén, nyang manyang nyan lé seupôt. Cit kon meunan, meugöt-göt ngon po angén, meugöt-göt ngon po ie, meugöt-göt ngon po apui. Soe po? Peugah bak Allah, "Idfa' anna warfa' annal ghala wal bala." Meunyoe dfa', bala nyang gohlom neubi bèk neubi lé. Meunyoe rufa', ata nyang ka na neupinah, ya Allah. Maka jih ladôm gurèe teugeumeudoa bala dua goe, "Allahumma dfa' anna warfa' anna." Nyoe kheun dua goe, sigoe meunoe, sigoe meunoe. Bèk meunoe-meunoe droeneuh. Meunyoe meunoe ju sabe-sabe boleh juga. Tapi meunyoe dfa', ata nyang gohlom neubi bèk neubi lé. Meunyoe rufa', ata nyang ka na neupinah. Mandum na po nyan. Po, ya Allah, peugah bak Allah, "Ya Allah, bèk neubi lé, ya Allah. Nyang keujeuet inoe manoe-manoe bak HP, manoe lam lumpur nyang ka geujok kan? Ha, kon jih manoe mantong gok-gok beh manoe. Ha, malam pudeb HP, culok-culok ulèe lam leuhop, nyan ka culok kan? Nyang ka jeuet, ka jeuet piôh keudéh, bak TikTok nyan ka jeuet piôh, nyang hana-hana pakèk bajèe ka jeuet piôh. Sayang syedara-syedara tanyoe, nyang kurek-kurek bot sidroe tengok mandum. Nah, meunan maka mohon kepada ureueng nyang kurek-kurek bot, ka jeuet piôh. Sabab watèe geupeungok mandum teuh. Dan syarat sah seumayang suci badan, suci pakaian, suci teumpat menghadap, man teungku kiblat ka singèt-singèt dak inoe. Ho nyang singèt keunan ju, bèk gadong paké. Nyoe kadang jilèe meunoe, jinoe meunoe. Peue awai-awai hana sah. Ha, igok ka iwoe teuh nyang teumpat nyan. Ho nyang singèt keunan laju. Karena ureueng tiep-tiep geupeusingèt, ka lheueh gak kalon ureueng nyang carông dhoh nyan. Iji maséng-maséng na keumahiran droe jih. Geuyue jok cangkôi bawa jak u blang, geuyue jok parang bawa jak u glé, geuyue jok bot bawa meulaôt, geuyue jok nyaréng bawa meupasi, geuyue jok laptop bawa keureuja kantô, geuyue jok polpen bak ibu guru, geuyue jok gapu bak aneuk miet, geuyue jok Quran dan hadis bak ulama. Tajok laptop bawa jak u blang 2 uroe beureutoh tombol. Geuteugon lagèe geutak ateueng. Ipo tombol. Hana mahir. Na ureueng nyang ahli teuntang kiblat, na ureueng nyang ahli teuntang hilal. Ahli hilal imè teropong hilôh. Nyang lhôh nyan pih syarat jih mata beuseuhat. Hanjeuet lhôh nèk-nèk. Meunyoe nèk lhôh geupiké ka teubiet buleuen, rupanya bulèe mata meukuén. Man hi buleuen. Hanjeuet barangkaho, na ahli maséng-maséng. Lagèe teungku carông seumanoe manyèt, peugaphan manyèt, seumayang manyèt, mè manyèt ujrat. Nyang paham teuntang bumi, ahli bumi. Tanyong bak ahli bumi, padum thôn jeuet tanom manyèt laén? Ipeugah 60 thôn, siteungah abad minimal. Paham ahli bumi. Tanyoe hana ahli, maséng-maséng na keuahlian droe. Na doktor, maka jih bèk bantah-bantah doktor. Geutuléh lam kitab Alim Muta'alim, acuh tak acuh dengan doktormu, kau rasakan sakitmu. Acuh tak acuh dengan gurumu, kau rasakan bodohmu. Bèk bantah-bantah doktor. Kiban peugah doktor, lagèe covid, hai bi mat, bèk mat. Mak kai hana seumayang, hana peue-peue. Teukeudi peungeuet jih. Ureueng maté hana desya, nyang tinggai ureueng tinggai. Nyang desya ureueng tinggai. Peuseumanyèt hana teumanoe culok lam kulkas, hana desya, jih duek ureueng. Nyang desya tanyoe. Tapi ureueng asai lheueh meuninggai teutap meurusan ngon kuburan, walaupun manyèt takeubah. Nyang hana Fir'aun hana keunong poh sabab sampoe Nuh mantong manyèt jih. Teutap keunong poh. Ya, meunan. Nyoe syarat seumayang. Ka lheueh mandum ka paih syarat, tamong. Tanyoe geuhôi lé Allah surah seumalam padum ka geuhôi? Limong, cibileung. Suboh. Hayya 'alas shalah, sa. Hayya 'alas shalah, dua. Hayya 'alal falah, lhèe. Hayya 'alal falah, peuet. Suboh peuet, leuhô peuet, asa peuet, maghrib peuet, isya peuet. 5 kali 4, 20 goe. 20 goe geuhôi meumeugrak han langkah. Meumeubeuet han punggong. Pat sekdes teugeuhôi. Peungumuman BLT ka trok. Miet gohlom maté peunoh kantô geuchik. Watèe geuazan, mam sojak. Diazan pih nèk-nèk. Tiga nyang pih hana geuazan pih hana awak laén. Gohlom geuculok cok keu kontak tiga nyan. Makanya teungku-teungku, mak kana aneuk sidroe dua i rumoh kan, jok bak beuet keudéh. Han deuk bèk yo, han deuk. Raseuki ka geutanggong lé Allah. Raseuki tanyoe lagèe bayang. Singoh uroe ci jak lam uroe. Kana bayang sampéng kan? Ah, ci cok bayang. Neupoh bayang. Na gadôh? Bayang gob. Maksud bayang lôn, neujak droe nak bloh-bloh bayang lôn. Na gadôh? Han? Neucungke-cungke bayang lôn. Na gadôh? Han? Oh, teuh kujak lôn, na jak bayang lôn sinan droe. Ho jak? Ho nyang tajak tanyoe keuneuk jak bayang. Raseuki nyang lagèe nyan. Meunyoe ka jatah lôn, ho lam kujak keuneuk jak. Meunyoe memang jatah droeneuh, ata bak lôn jak bak droeneuh. Memang jatah droeneuh. Geukheun lé ureueng jameun, meunyoe hana raseuki bak bibi, rot luwa teungoh tapajoh bada, rot bak tanoh icoh manok ipuplueng. Kheun manok memang raseuki lôn. Makanya keu raseuki bak mubacut bak ragu. Raseuki na mamluk, raseuki na mau'ud, raseuki na madmun, raseuki na maksum. Nyang mamluk, nyang mau'ud, nyang madmun, na nyang maksum. Raseuki geubagi peuet, bèk ragu-ragu. Jak jok bak beuet, jak jok bak beuet. Nyoe meunyoe mak na aneuk agam sidroe dua neujok bak beuet, seunang droeneuh. Neu-eu teuh buleuen Ramadhan deuek ka geuwoe teungku-teungku ka geucok ulèe miet. Subhanal Malikil Ma'bud. Nyang teupo até nyang teunang. Nyang dong imum, Allahu Akbar. Nyang rinang ka geuteukeubie tabeng ka salok soe imum. Ikheun lé tetangga nyan kan aneuk si peulan. Aneuk jih, seunang teukeudeh aneuk jih. Iwoe dayah idong imum baca mabud. Aneuk gob jak beuet pinah-pinah dayah keudroe, seunang teukeudeh. Dia pinah-pinah cit. Nyang deungoe lé aneuk pinah Nusa Kambangan lom. Makanya meunyoe na aneuk, jok bak beuet. Meunyoe tapula tanaman laôt, meunyoe hana lagot, hana tatuho ba. Meunyoe tapula tanaman darat, adak hana tameukat, jeuet tasuba. Tanaman laôt, meu'ah, meu'ah, jak sikula tanaman laôt. Ka panyang tajak sikula, meurumpok jabatan, pangkat derajat, mati tinggai kenangan. Tapi tanaman darat tajak beuet, adak hana jeuet taseumeubeuet, meuninggai manfaat. Can jeuet seumeubeuet. Taduek lam dayah ka padum thon, na leueng ka abéh maté ngon nyoe, bloh-bloh ngon nyoe. Malém tan. Tapi dayah rot tu. Seunang teukeudi dayah. Seumayang hana tinggai. Dikeue lé ngon, padum thon ka dayah kah? 16. Peue jeuet keuh? Peue jeuet. Nyang hana jeuet kah jeuet ilôn. Nyoe. Na ya ureueng ék beuet tanyong bak ngon, peue itak. Awak mé, kiban lapék. Lapék kiban gob. Ipeugah deungon kuneng, nyang kuneng-kuneng ipeuék mandum. Peulom damon, kiban lapék mirah, nyang mirah-mirah ipeuék mandum. Igoe ipeuék geutak peuet boh, iji 16 boh ipeuék nyang mirah-mirah. Tapi manfaat. Manfaat. Trép-trép jeuet keudroe. Trép-trép maté keudroe tu. Nyang beuet bèk piôh. Maka jih mak meunyoe na aneuk ya jubah beuet. Neueun teuk buleuen Ramadhan. Ka geuwoe teungku nyoe tu. Maka jih teungku-teungku, watèe neuwoe gampông, bunoe teungku. Nyoe tanyoe jak bak keudè, peuduek kupiah di meja, HP singét. Kupiah di meja. HP singét. Sigoe-goe teubiet lé bahasa Inggris. Nyan cukôp sakét teungku nyan. Nyan lôn peugah lagèe nyoe karena bèk-bèk roh teujadi lagèe nyan. Sayang, sayang. Nyang keujeuet jak jok beuet aneuk mak, nyak na soe dong imum. Bèk buka-buka dan buet. Nyoe ureueng azan bèk teupeue macam. Hayya 'alas shalah. Lheueh geuazan pitan ureueng, geucok ulèe mic geupeujeueng seulaweuet. Ya Rasulullah, ya Habibullah. Hana jeuet trok. Sayang. Geujak nyang muda-muda azan. Nyang muda-muda dong imum, nyang muda-muda baca subhana malikil ma'bud. Seunang göt keu di gampông. Seumayang jamaah bèk tinggai, nyang hana udhur, tapi na udhur jamaah dah hana geujak hana peue. Ka lheueh geutueng seumayang, geujak dah likot meulasah. Na ureueng lam mon, "Tok lôn. Tok lôn." Gak jinguk. Jak jamaah ilèe, kuai deh peucok tu. Dua kali lé. Cak dua kali lé ka timu pruet. Berarti na nyang udhur-udhur jamaah tu tanyong bak gurèe-gurèe batèe beuet. Bèk lé na nak beuet-beuet mak gampông. Nah, alhamdulillah, jak beuet. Wajéb jak ka wajéb jeuet, duek aju teubalèe. Ha, mè mata-mata éh ju. Sami'na wa ata'na. Neutèe-tèe ka seulaweuet, sallallahu. Keu bak ngon kawoe nyoe ka jak tawoe, ka jeuet na. Nyang geukira ureueng lam donya awak droe kai, aliman wa muta'alliman, ureueng tumbeueng, ureueng jak beuet, nyang laén hana jun hana jin. Lala bak bueng keubeue hana kira ureueng. Lam kitab tasawuf geupeugah, ureueng hana beuet sah takheun manyèt meujak-meujak, pi bèk neukheun hana teumé woe. Ci manyèt ka ureueng nyan, manyèt. Sah takheun tapi bèk neukheun. Makanya nak beuet, beuet, jak ayo. Teungku kitab bah, mah hana tu'oh baca, jok keu ngon. Cak ék teumelasah jok, pat kitab. Mai droen, hana tu'oh baca lôn. Mè. Teungku ngon pih na mè kitab, mè ju, puka. Teuma sigohlom puka, teungku ho teubai keu puka. Bèk teungku teubai uneun, tanyoe teubai wie. Nyan hi that aneuk umpama. Ha. Aliang puka, ho nyang teubai teungku keunan teubai tanyoe, ngok-ngok ntah. Jadi teungku kampung, pum. Ha, kalon-kalon tok. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Uroe kiamat babah teugunci nyang meututoe jaroe gaki. Ho kamé jaroe lôn bi lôn mè kitab. Ho kamé mata lôn bi lôn kalon kitab. Kalon-kalon tok hana baca. Teumasok pahala kalon Quran walaupun hana beuet pahala kalon dum. Eu tok. Lop lé. Eu lé lôn, lop lé lôn. Keulakoe lop-lop beuet tan. Keu peurumoh ilôn dah na kubeuet nam kulak dah meulop tan. Dum pahala nyan. Hana pahala baca, na pahala kalon. Maka lôn atok bunoe. Ibadat mata kalon Quran, kalon wajah ureueng. Cit nyang keujeuet nyang na mak nyang kalon-kalon. Tapi bèk jak duek ikeue mak, jak bli mak. Keuneuk mapu kalon-kalon, ibadat mata. Maksud kalon beuseuring kunjung, jak kunjung mak. Tapi nyang jak-jak beuet, jak beuet ilée. Bék ban tapeugah nyoe that ak woe. Abu, peue nyak? Ya, umak. Keu lé Abu, kacok mamak kami udah. Iji tajak beuet tanyoe lagée Imam Syafi'i jak beuet. Imam Syafi'i jak beuet, jak jok lé mak, "Neuk Muhammad Idris Syafi'i beuet neuk." Beuet. Beuet mak. Tanyoe meurumpok uroe kiamat. Ah, bai jok beuet. Lheueh geujok bak dayah uroe kiamat meurumpok. Ini kon, duek je boh. Enteuk tem reuboh rieng kuat cok. Meukeujih tak woe. Kawin macik woe. Sunat aneuk tetangga woe. Panen boh drien woe, keumukoh woe. Laula lim-lim lakasura alim, dan meukon kana-kana that jak ureueng malem. Ngaji bék woe-woe, duek ju lam dayah. Nah, tanyoe mak-mak jak beuet, jak beuet. Nyang phon teuk rukon-rukon seumayang 13, rukon uduk nam, bateue uduk padum? Hom. Bateue seumayang? 11. Ha, ka seumayang dong. Teukeubi. Allahu Akbar. Nyang tapeutamong lhée boh, ya. Kasat, tarat, utak woe. Gabuk. Ha, na gabuk nu, mak hana kan? Dum na kan? Ron duek lôn dong. Una kursi. Ada je duek kursi nikah janda. Bukan. Mak. Bukan, bukan lupa tanya. Takbir nyang peutamong lhée boh kasat, tarat, ha? Allahu Akbar. Ha. Ladôm panyang bar, trik tamong. Akbar. Ha, jeuet, ha. Bék panyang bar, panyang Allah jeuet, bék panyang bar. Allahu Akbar. Hu, kon u. Hu Akbar. Tapi beumangen bacut, bék brat that, pi bék ipoi babah teugok. Allahu Akbar. Dan nyan itu mé peunyakét wih-wih yo tu. Nyan yo dah. Nyan meunyoe itu mé peunyakét nyan nyang dong imum nyang ka musibah. Sah berdepan dan berapat, makmum dum likot. Gaya na keunong peunyakét nyan. Allahu Akbar. Makmum. Allah. Makmum baca doa iftitah, nyan ka ragu. Nai tamong niet pun hana. Nyoe hana tamong, hana sah seumayang. Hana sah seumayang, ka tanggong dagok tanggong sah. Iji pi teupeu hana tamong. Alah, itu menjadi. Alah, daripada taulang lom ikut. Allahu Akbar. Makmum. Allah. Makmum pikir rukuk. Iga ya. Bismillah. Oh, nyang meunoe seumayang. Nah, nyang bangai lam kawan. Hoi, hoi, mau meunoe? Dikeulingan, bèk beuhaba deungon seumayang. Ka beutôi jih lom. Itu beutôi-beutôi untông hana ubah balong jih lah. Habéh musibah gob. Nyang itu mé peunyakét nyang kabeh dia. Ladôm bak uduk kotrek. Nyang bulèe keuneng ka peunoh lam kulah. Nyan nan dupat keunong peunyakét. Peurtama, meuludah lam WC. Nyang keunong. Bèk meuludah-ludah lam WC. Asai ka tamong WC, papup-papup bèk. Nyang keudua, bèk peugah haba lam WC. Nyang peurtama HP-HP, telepon. Ikheun menggema that su bang gob lam hotel bintang 5. Peugah haba lam WC. Hanjeuet keunong peunyakét nyan. Nyang keulhèe, pajoh makanan lam WC. Nyang keunong. Maah, kamoe agam, bèk tamong-tamong rukok lam WC. Keuneuk ubé khem u. Nan mantong teumpat Iblih, bang khem. Karena teumpat Iblih kan kupalang mon. Maka jih ureueng tamong lam kupalang mon hanjeuet pinah pakaian, karena na Iblih. Na Iblih pakèk pakaian. Mana eu lé Iblih? Ah, mana? Ah, kon kai lé. Takbir, Allahu Akbar. Lheueh takbir, baca doa iftitah. Abéh doa iftitah, nyang baca-baca limong. Takbir, Fatihah, tasyahud, seulaweuet dalam tasyahud, saleuem. Nyan nyang wajib-wajib baca. Nyang laén sunat. Nyang baca-baca nyoe beugöt. Maka jih watèe duek-duek di rumoh mita kitab peurukunan, peuduek bak panteue, baca at-ta. Nyoe pih saboh macam at, at, at. Puja at, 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 at inan. Fatihah beugöt. Huruf Fatihah 156 boh huruf. Bék tinggai-tinggai. Nyoe pih Fatihah meukeuleuh. Allah. Bismillah. Alhamdulillah. Arwah ma. Arwah ma. Rakaat phon arwah ma, rakaat dua arwah yah. Ubena arwah meutohom dua seumayang nyan. Na nyang baca Fatihah deungon seumeungoe. Iya, kena beng, beng. Na sah, ya? Alhamdulillah, ka carông. Pane na nyang meuju keubuet dan? Beugöt Fatihah. Nyan, Fatihah bupa, Bismillahirrahmanirrahim. Tanyong bak gurèe tajwid. Ilôn tajwid hana göt pah. Ha, ilôn jak beuet tajwid saboh glah, glah keudroe hana glah keudroe. Maka jih meurunoe, gurèe-gurèe tajwid lam gampông jaga beugöt. Karena ureueng peunoh-peunoh Quran. Ureueng peunoh Quran nyan indah, lagak. Rumoh nyang bercahaya u langét tiga. Pertama, rumoh ureueng baca Quran, kedua, rumoh ulama, ketiga, masjid nyan nyang tumboh cahya u langét. Maka jih rumoh ureueng baca Quran indah. Jaga ureueng baca Quran, bék anggap-anggap hina. Karena gobnyan dari Quran phon jeuet tabaca kitab. Gobnyan nyang peurunoe, anakum, banakum, tanakum. Watèe ka malém hana yum lé. Watèe uroe raya jak kunjong, mè seudeukah. Na jak-jak uroe raya bak gurèe mak? Na, mè seudeukah 20 ribèe. Sithon 20 ribèe seudeukah. Nyan padum, nyoe sithon 20 ribèe padum, tiga sumbeuk, wai toh, wai toh. Mè kuéh-kuéh keu gurèe. Nyang kuéh pih kon kuéh leumiek, loyang. Karah. Tiga gurèe sineuk teuk, tiga ngon loyang adoh. Tamè boh-boh lu kukus keu gurèe. Mè susu-susu, peureugam péng ôn mirah meudua ôn. Teuleupah tawa tanyoe teugeupniek amplop tinggai tanyoe lom. Nyoe teugeupniek tiga ngon amplop teugeupniek. Ôn mat parang lam amplop. Taubeuet anakum, anakum kamoe thon. Teuroe raya ôn mat parang. Maka jih sayang keu gurèe. Gurèe Quran jaga. Bék nyang kunjong-kunjong cuma gurèe-gurèe nyang peunoh kitab, gurèe peunoh Quran atau kunjong. Uroe raya jak kunjong gurèe-gurèe Quran, nèk-nèk dum nyan. Nyang keu gobnyan nyang seupôt-seupôt tanyoe ngon poh-poh kaso jameun. Ka beuet. Irama pi irama piyong ngon. Lheueh beuet ngon hana jak woe lé beuet yoi. Makanya jaga gurèe. Sayang keu gurèe-gurèe Quran. Nah, gurèe baca kitab juga sayang. Seumayang baca Fatihah. Aleuh Fatihah baca ayat. Ayat baca. Teungku, meusu kulhu nyoe. Suboh kulhu, luho kulhu, asa kulhu, maghrib kulhu, isya kulhu jeuet. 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 Keu lakoe kulhu sabe. Keu peurumoh roh dapat keulebihan lom. Karena soe nyang baca surat Ikhlas sigoe, pahala 10 juz Quran. Meunyoe baca surat Ikhlas, pahala 10 juz. Sigoe baca 10 juz. Dua goe baca? 20 juz. Lhèe goe baca? 30 juz. Soe nyang baca "Inna anzalnahu fi lailatul qadr" sampai habéh, lapan juz. Soe le pahala? Le kulhu, meunyoe kulhu 10 juz. Nyoe "Inna anzalna" lapan juz. Maka jih lam buleuen Ramadhan dua boh geuboh leubeh. Kulhu, "Inna anzalna". Na nyang keu lhèe, sah na ayat laén. Toh hana laén, nyan pahala le that. Anggota tujoh padum bah? Masih ka tujoh. Dua jaroe, dua gaki, dua tu. Oh, saboh teuk ulèe. Allahu Akbar. Mandua boh bak musala. Bèk saboh bak musala, saboh bak punggong. Memang alam, memang alam, memang alam. Habéh seumayang jeuet peulé keureupéng. Bateue. Meunyoe ureueng na beuet taturi keumaroe. Maksud na beuet kan, gata timing, tempel ilèe, tempel. Tempel anggota rayeuk, nyan tempel. Lé tempel mèk-mèk ju. Nyoe adak meutujoh goe han bateue, sabab sineuk. Nyan na beuet, nyoe hana beuet. Lagèe wanyoe lam Seulawah tajak u Banda, lakèe pisang. Peue cit meunan. Nyoe bateue, limong, 10, 15, peue lom. Meunyoe na beuet taturi ju, cara keumaroe sineuk, nyan na beuet. Nah bateue. Alheuh nyan sujud. Teungku, watèe sujud, pat awai teuôt, pat awai jaroe? Barangkali sah. Awai jaroe sah, awai teuôt pun sah. Nyang bèk awai ulèe. Meunyoe sujud awai ulèe, hana beudôh lé. Awai jaroe boleh, awai teuôt boleh. Di antara jaroe ngon teuôt, toh afdal? Afdal teuôt. Afdal teuôt. Allahu Akbar. Sujud. Alian tempel. Aneuk gaki peudong. Peudong. Kana geuyue peudong blah deh blah noh. Ah, teungku lôn ka ceumkam. Nyoe ubé-bé item dong. Tapi bèk neudong bak teungoh, takot watèe duek tahiyeuk meusak yue punggong ngon. Enteuk bèk sambông nyoe. Hai teumé lheueh tahiyeuk. Ah. Kok jih meunyoe ka sakét, kaifa amkana ju, bagaimana mungkin ju. Selesai, baru baca tasyahud. Lheueh tasyahud saleuem, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Baca istighfar tiga kali. Soe nyang baca istighfar tiga kali setelah salat, maka Allah ampuni dosanya sebanyak buih di lautan, sebanyak pasir di tepi pantai, Allah ampuni istighfar tiga kali. Istighfar na lhèe macam. Le istighfar. Na nyang tu'ét, na nyang panyang. Nyang tu'ét, "Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim." Nyang tu'ét. Nyang panyang, "Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Nyang meuirama, "Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya." Nyang meuirama. Sibaca istighfar. Lheueh nyan baru Allahumma antas salam. Abéh nyan baca zikir. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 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 Ratib tajam jeuet tapi beuroh. Meunyoe nyang tu'ét-tu'ét leubeh lagak nyang panyang-panyang. La ilaha illallah. Nyan lagak lom. Tapi meunyoe tajam jeuet, beuroh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan ratib. Boleh tajam tapi beuroh. Abéh ratib, baru baca peue nyang tabaca. Soe nyang baca ratib lheueh seumayang, tapi beumeusambong kalimat, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan 24 boh huruf, tujoh boh kalimat. Soe nyang baca dobol dua, geupeuamphon desya, 24 saah, geutôb neuraka tujoh. Karena tujoh boh huruf. Makanya nyan watèe baca beudobol dua, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah" beudobol. Nyan geutôb neuraka tujoh, geupeuamphon desya 24 saah karena 24 boh huruf. Ahli nyan baru doa. Ad-doa ra'sul mukminin. Ad-doa ra'sul ibadah. Doa nyoe panghulèe ibadah. Ureueng baca doa, amin-amin tok. Soe nyang baca amin, Allah peujeuet malaikat peuet droe bak huruf amin. Alif, mim, ya, nun. Amin. Peuet droe. Amin. Lapan droe. Amin. 12 droe. Amin, amin tok. Hana payah baca doa, pangkai amin. Amin. Tapi beuet jaroe beugöt, meunoe boleh, meunoe boleh, meunoe boleh, meunoe boleh. Nyoe meunyoe ka meunoe ka brat boleh. Panyang boleh. Teungku, na ureueng kan, teuh baca doa lé Teungku Imum, amin geuseuôt. Tapi jaroe teuboh pha peuduek. Nyan kiban na? Nyan doa pasrah. Kiban doa pasrah? Ya Allah, neubi pijeut, hana pijeut. Pasrah that, hana meucit that. Jaroe inoe tu. Peugöt na. Amin, ya Allah. Sigoe amin, peuet droe malaikat. Malaikat nyan geulakèe amphon keu ureueng nyang baca-baca amin. Habéh, Teungku meuseudoa bahasa Aceh jeuet? Jeuet. Tapi nyoe bahasa Aceh beuna bahasa Arab lé bak phon. Contoh, meunoe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Lhèe boh. Nyang bahasa Aceh aju. Nyang nyoe bahasa Aceh kok le phon lakèe. Poh 8, poh 12 lah habéh. Ya Allah. Neubi, ya Allah, beuseulamat iman lôn. Beuseulamat iman lakoe lôn. Beuseulamat iman aneuk lôn. Beuseulamat iman mak lôn. Beuseulamat iman keuluwarga lôn. Ya Allah, neubi beumudah rezeki lôn, ya Allah, rezeki nyang haleue, ya Allah. Nyan lakèe aju. Ka panyang ka hawa laén, ya Allah. Neubi biet kubloe moto, ya Allah. Neukira aju, ya Allah, ka yue kira Allah. Nyan bèk roh yue meukira Allah. Doa bèk rinci, bèk umum. Doa bèk rinci, bèk umum. Maksud bèk rinci meunoe? Bèk meuatô that. Ya Allah, neubi biet kupeugöt rumoh, biet kupeugöt rumoh, Alian kubloe piréng, sendok, glah, alian cupé, alian ranjang, toilet, ya Allah, beu kubloe spring bed, kipah angén. Bèk neuatô, nyan bèk rinci. Maksud jih meunoe, "Ya Allah, neubi beu lôn peugöt rumoh dan asoe-asoe rumoh." Ha, kan. Nyang keujeuet doa bèk rinci. Keudua bèk umum. Maksud bèk umum, "Ya Allah." Tanyoe adak hana, miseu Allah siat geuteupeue, lam até droeneuh geuteupeue, lam até lôn geuteupeue. Tapi karena hana tem lakèe han geubi, beutalakèe, geuteupeue, geuteupeue. Lam até droeneuh geuteupeue, peue nyang hawa, peue nyang hon geuteupeue. Hawa keu moto, hawa keu Honda, hawa keu rumoh, geuteupeue. Tapi han talakèe han geubi, beutalakèe. Tapi watèe talakèe bèk umum. Bèk meunoe, "Ya Allah, adak sikan teupeue peue payah peugah malam. Neubi ju, ya Allah." Hana meunan. Peugah bak Allah, sikrek-krek peugah. Bèk rinci, bèk umum. Alheuh nyan watèe neumeudoa, ka abéh seuleusai doa ngon basa Aceh, tôp wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, walhamdulillah, rahôb muka. Alheuh nyan bèk ilèe beudôh bak seumayang, baca peuet boh bait. إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على النار الجحيم، فهب لي توبة واغفر ذنوبي، فإنك غافر الذنب العظيم. Ya Allah, syeuruga Firdaus keu lôn han patôt, nuraka jahim han ék lôn theun watèe neutot. Neubri keu lôn beurôh lam taubat nasuha, kareuna Droeneuh nyang peuamphon dumna desya. Desya ulôn lagèe anoe dibinéh pasi, oleh seubab nyan neubri taubat keu lôn, ya Rabbi. Umur di lôn maken kureueng uroe ngon malam, desya ulôn maken meutamah pakri cit ban. Baca dan nyang lheueh salat. Cuma bèk pakai irama. Irama, irama droe tu. Ilahi la. Keu lakoe ka iem keudeh keumpah dah irama keu nyan. Nyan meunyoe geuiem bak punyueng lakoe baca lom. Soe nyang baca Ilahi lastu lil firdausi ahla, lheueh seumayang lima waktu, la tamutunna illa wa antum muslimun, han maté keucuali dalam, nyan. Jeuet neutanyong kan? Jeuet, teuma hana baca kan? Baca. Abéh seumayang, seuleusai seumayang, inna awwala ma yuhasabun nasu bihi yaumal qiyamah as-salah. Nyang paleng phon that pareksa uroe kiamat, salat, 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 salat. Paleng phon that. Maka ureuëng nyang hana salat, nyoe desya nyang paleng raya ureuëng tidak salat. Maka jih adék-adék, abang-abang, salat, mak salat. Bék gadoh tuléh-tuléh bak HP, "Aku jadi imammu." Lôn tuléh seumayang tan. Droeneuh mak pih meunan, mita meulintée nyang na salat, hana meucéh na moto. Moto malam nyoe peureulée, malam nyoe na, han ék tabloe tamutang, han ék tabayeue tajok pulang. Urusan mak moto gob. Tapi meunyoe meulintée na seumayang seunang, seunang, na seumayang, na salat. Mang kiban cara tamita meulintée na salat, undang u rumoh, teumugréb. Trok u rumoh. Cok HP bak aneuk tanyong, toh nyang ka reuncana nyang pat, noh. Jijak keunoe u rumoh. Mé HP nyang peugah bak lôn. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Oh, mak, pajan mak, pajan ka meukawen ngon aneuk lôn? Lôn deungoe-deungoe reuncana ngon si adék, ya. Insya Allah, mak. Ha, jeuet. Tajak aju keunoe sigohlom mugreb, kareuna lheueh mugreb trok awak laén. Nyoe nyan bahasa mak. Sagam nyan hana meunoe. Bulat sigohlom trok mugreb ka troh rumoh. Peudong honda-honda, tamong, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyan mak ka preh aju ngon ayah. Ka duek bak ruang tamu. Barô keuneuk peuphon peugah haba, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ka su adan meulasah. Kheun ayah, "Nyoe ka meugreb, lheueh meugreb tasambong peugah haba lom, taseumayang ilée." Tatueng seumayang ilée. Nyang jalan dara badoe kai kheun, "Khusyuk asyuk, khusyuk asyuk." Jih lagée aneuk kurma lah bah. Ka udhu, ka leueng sajadah bak ruang tamu. Kheun ayah, "Nyoe peurasaan batuk bacut." Gata dudoe-dudoe imum siat. Latih jalan linto ka keuneuk meuramah. Keu makmum mantong tadong, keu imum teupot nyoe lom. Ka paloe. Di dara badoe kek, kek, kek. Dung, dung. Dung, dung. Tu tapi-tapi na bèk along aku jadi imam mu, teupot nyoe dong ju. Ka keu. Ho dan jak ada masjid rumoh gob. Maka mungkin dia awak. Halah. Ayah tua ka mak, "Ya Allah, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah." Mak tuan kai dalam, ayah tuan. Dalam dada baru dalam. Tinggai linto nyang akan keuneuk meuramah tang. Halah, tadong ju pai ideh jong aju. Hata ka leupah tatuléh jadi imam mu, keuteupot nyoe phon. Tapi teubangai-bangai ureueng Fatihah leupah. Allahu Akbar. Dua ni. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Hana preh gob sidroe ya. Dayah tuan pih hana that geupeureumeun. Ayat, ingat nyoe peue ayat tabaca. Tabaca panyang hana nampak piôh, tabaca tu'et hana hi imam, imam mu tu. Yang sedang-sedang. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ayah tuan, amin. Ingat geupeujeuet ka dua geu amin. Dua kali rukuk, Allahu Akbar. Lheueh saleuem keu dia tu. Peujeuet dua geu amin teupot nyoe. Nyoe meunyoe lagèe nyoe calon meulintèe, teupot nyoe keudeuh ukeue bak gajak lé keunoe. Hana keubuet lagèe nyoe tajok aneuk teuh, reuloh aneuk teuh. Makanya neueu meulintèe minimal nyang na seumayang ka jeuet, nyang na salat. Adik-adik pih meunan. Adik-adik pih meunan. Karena salat yang pertama. Salat penting jih watèe di saat tamong kubu, nyan nan phon. Ban geucok dari rumoh geumè u jrat, geusong lé ureueng geumè teubahô, ka tajak u jrat. Nyan watèe geumè u jrat, na lambaikan tangan lam kurunda, teuma han deuh, nyoe deuh pian tajok bak. Ibu jaroe lôn ka lôn jak hana lôn woe lé. Nyang meuseudeuh keu lôn keu imum ceubeutôi lé, jaroe ka dibiet lom. Han deuh geutanyoe. Lôn ka lôn jak hana lôn woe lé. Mè ju jrat. Troh u jrat, peuduek binéh kubu, beudôh ureueng pinah aju nyan mandum patamong lam kubu. Nyan watèe lheueh peutamong lam kubu, nyang dong-dong binéh kubu baca inna anzalnahu fi lailatul qadri tujoh goe. Bah abéh, tujoh goe baca bak tanoh lhèe neuk. Lhèe neuk tanoh reuga-reuga, baca inna anzalna sampai abéh, tujoh goe baca. Lheueh baca, jok bak teungku nyang na lam kubu, yue peuduek bak bahô sineuk, bak kieng sineuk, bak gaki sineuk. Insya Allah mentafifkan pertanyaan kubu. Lheueh nyan urôn ju tanoh, lheueh selesai tarôn mandum, peuduek batèe, pula bak lawah, plè ié beudôh woh. Abéh tawoe mandum, ka trok. Meunyoe malaikat pencabut nyawa, malaikat maut, sidroe kirém. Malaikat pembawa rezeki, sidroe kirém. Malaikat peutrön ujeuen, sidroe kirém. Malaikat lam kubu belum roh. Padum? Dua. Nyang laén sidroe-sidroe, trok bak lam kubu ka dua. Soe brat ateueh ngon dalam? Dalam. Nyoe na rencana tamong peue hana? Hana? Hana peue hana, lôn kalon hi wajah-wajah mencurigakan teuh mandum malaikat. Nyang model teubiet dari rumoh sôk silop kireuh-kireuh ilèe nyan hana trép lé. Tipak-tipak ilèe kalau tamong lagi. Adak nyan tamong pike dak rayeuk, dak ubeut ilèe tamong. Hana trép lé nyan. Adak duek ngon-ngon cerita-cerita, ilong taka keunong keurupuk muling hanjeuet kunyueng lé watèe keu. Nyan hana trép lé nyan. Itu buet deungon ilong lagèe kah, tiep beurasa keunong bak panah, icop nyoe, nyoe tumboh watèe keu. Nyan hana trép lé nyan. Nyoe lôn kalon hi, nyoe cit wajah-wajah le cerita mandum. Ha? Hana trép lé kaya Allah. Na yo kuburan peue hana? Yo, keumah yo kuburan. Kuburan raudhah min riyadil jannah, kuburan lubang daripada lubang neraka. Maka jih takot nyoe. Lheueh geutanom trok malaikat. Ya jenazah, beudôh. Duduek lagèe thon. Man teungku kaphan ho, benteng balong lôn, lôn tamong. Ya janazah, man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma imamuka, wa ma kiblatuka, wa ma dinuka, wa ma tauhiduka, wa ma ma'rifatuka, wa man ikhwanuka. Lapan boh. Jeuet tajaweueb. Kau meuteutapai, jeuet teungku. Kau nyang tapai meujaweueb. Nyang tapai nyoe nyang meujaweueb jih. Han keumah ata nyan. Makanya adik-adik, adak tajak sikula panyang-panyang, hana gata nyang na kubu, wa ma matematika. Hana. Wa ma fisika tuka. Hana. Nyang geutanyong man rabbu. Keujeuet ben jak-jak beuet. Ilong mak teukulang kan, seudeh ku pina kan, ingat lôn pina. Lam keuadaan banjir, geuintat aneuk rumoh sikula. Lam banjir geukok geuintat. Beuet likot moh, meugeupeurumun han. Yo, Allah, teungku. Ya Allah, peue jeuet meunoe lé? Beuet hana geuintat meunan. Ambil keunan geupeuék ateueh honda geuintat bak dayah, bak pintoe dayah geupeudong trôn. Beuet. Pak péng, mau leubeh teupeu. Hana. Na kajak, kajak, kajak dan keunan. Dia tanyong, hana jak beuet kau pada? Hom teungku kajak peuék layang. Alah tacok awak nyan taboh rajée tapeuék layang. Alah kiban bak beuet. Meunyoe bak rumoh nyoe hana beungèh lôn rumoh sikula, sabab lôn ureueng jak sikula cit. Tamat man ilôn. Tamat. Ijazah hana tuho lé lé hoka. Pokok jih, nyang peureulèe lôn keumeung peugah, beuet na jak jok beuet mak bu beuleuleung keu beucucut, donya pih beuna akhirat tatuntut. Beujak beuet, beuet. Lagèe bahasa meurunoe, bahasa krek-krek sapeue beujeuet teuh. Bahasa Inggréh beuna dua krek. I love you, kena smoking. Nah. Hah? Bahasa Indonesia beuna dua krek. Hah? Pat teuntèe teuk keunong ceuramah keudéh u Batam. Nyang deungoe awak nyang bahasa Melayu, bahasa Aceh hanjeuet jih. Kai tanyoe, geutanyoe mandum. Apa ngomong tu, Ustaz? Peugah teulah gob, tanyoe hana teupeu. Makanya payah taikuti irama. Keunan nyan salah-salah mandum. Maka jih sikula beuna, beuet pih beuna. Bèk kula mantong. Lam kubu. Hana gata nyang teu, wa ma matematika hana. Tinggai mandum mata nyan. Lam kubu man rabbu, jawaban jih ata lam seumayang. Meunyoe yakin taseumayang, insya Allah leumpang. Man rabbuka? Allahu Rabbi. Karena lam seumayang Allahu Akbar. Wa man nabiyuka? Geutanyoe teuh nabi, lam seumayang na taseubut nabi. Wa ma imamuka? Teuh imum, lam seumayang na tabaca Quran. Wa ma kiblatuka? Teuh kiblat, lam seumayang dada marah kiblat. Wa ma dinuka? Teuh agama, lam seumayang, ureueng nyang seumayang, ureueng peudong agama, ureueng hana seumayang, ureueng reuloh agama. Maka jih jaweueb dinul Islam. Geutanyoe nyang keunam, ya janazah, wa ma tauhiduka? Teuh tauhid, mengesakan zat, mengesakan sifat, mengesakan afal. Wa ma ma'rifatuka? Teuh makrifah, membedakan teuh nyang kadim, teuh nyang baharu. Wa man ikhwanuka? Teuh saudara. Mukminin, mukminat. Lam seumayang kadang tabaca mukminin bak ujong doa iftitah. Wa ma ana minal. Maka jih jawaban jih dalam seumayang mandum. Abéh geutanyong bak lapan, teudong ureueng lam kubu, paih tari. Nabi Muhammad teudong. Geutanyong lé malaikat, "Ya janazah, man hazar rajul?" Soe ureueng agam nyoe? Soe nyoe? Tapi meunyoe tanyoe galak keu Nabi, rindu keu Nabi, leumpang. Nyang malaikat, "Habibi, habibi, Rasulullah, Nabi lôn nyoe, Nabi lôn." Leumpang. Tapi meunyoe hantom saleuem keu Nabi, keumeung nyoe. Itu biet tu. Aku dengar-dengar, aku dengar-dengar. Geubeuet teungku apam geuseupôt. Aku dengar, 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 dengar. Nabi tai turi. Makanya secara setor tanyoe bak Nabi kiban. Allah na neupeujeuet sidroe malaikat khusus deungoe-deungoe seulaweuet, khusus. Lôn baca, "Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Malaikat nyan geudeungoe nyang lôn baca. Geuleuh geudeungoe geujak bak Nabi, "Ya Muhammad, umat gata nyang beunama Fulan bin Fulan ucap seulaweuet keu gata." Sigoe lôn kheun, sigoe geujak. Dua goe lôn kheun, dua goe geujak. Siuroe lôn kheun 10 goe, 10 goe geujak bak Nabi. Siuroe lôn kheun 100 goe, 100 goe geujak bak Nabi. Nama lôn, nama mak lôn, nama ayah lôn, na tracing bak Nabi lom. Hai tiep uroe geupeugah. Hana muphom, ha? Lôn reuncana. 2029 na ék caleg. Reuncana. Nama lôn na tracing bak ureueng? Hana lé. Foto-foto lôn singoh watèe kucalon caleg, kutipèk-tipèk lam gampông. Nyoe droen pasti watèe tamong lam tong jak cok. Geh, teungku nyoe ka. Ilôn nyan ju. Pluk, cok. Tumboh bak mata lôn. Nyang peureulée peugah, nama lôn, foto lôn, na tracing bak masyarakat? Hana, kana sering lôn jak. Jadi, meunan umpama, sigoe taucab seulaweuet, sigoe geujak malaikat bak Nabi Muhammad. Dua goe taucab, dua goe geujak. 100 goe taucab, 100 goe geujak. Nama tanyoe tiep uroe geuseubut bak Nabi. Nabi ék hana geuturi tanyoe uroe kiamat. Meunan kubu mantong geuh. Oh, nyoe nyang kirém-kirém saleuem keu lôn. Ya Rasulullah, nyoe lôn nyoe. Seunang keudeh. Nyoe kon hana Allah. Tiep uroe lhée goe. Lheueh suboh lhée, lheueh luho lhée, lheueh asa lhée, lheueh meugreb lhée, lheueh isya lhée. Kureueng kali lhée, 15. Lhée kali limong, 15. Koh suboh na jaga tinggai 14. Uroe seumalam seulaweuet keu Nabi 14 goe. Ék taturi Nabi lam kubu nanti. Maka jih nyoe woe nyoe ka jeuet peulén seulaweuet. Bujak. Bujak. Na jak u blang, mak? Ha, tarak teumula. Sallallahu Muhammad sallam, sallallahu Muhammad sallam. Kok göt? Nyoe kon, na kajak khauri peurasa. Na ka linto hana jeulaih. Khauri pih meugah di leumo, droe boh panah mandum. Seudeukah kalau kuboh 15, kubuet 10. Putra lam blang dunia. Gadoh fitnah gob, upat gob, caci maki gob, dengki keu gob. Bèk lé, seulaweuet, seulaweuet. Nyang sidroe sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang sidroe tu salatullah salamullah. Nyang sidroe tu thala'al badru alaina. Nyang sidroe tu hana teupeu. Ya, hana teupeu. Aku cok. Pokok jih, cok ju. Nyoe kan teungoh teumula mupan malaikat nyang. Nanti rukuk lé lom. Rukuk poh 7, i'tidal poh 1. Mupat saja. Bèk lé dengki-dengki keu gob. Di langit ada matahari, di bumi banyak orang dengki. Mulutnya tajam-tajam, tak jaga perasaan, suka mencari kesalahan orang. Teungoh seumula cari-cari salah gob. Peue-peue seutôt-seutôt aib gob. Soe nyang buka aib gob, geubuka aib tanyoe lé Allah Taala. Soe nyang som aib gob, meusapat ngon Nabi dan meuninggai. Nyoe kan seulama na HP, aib gob jungkat mandum. Padahai nyan ka gadôh ata nyan, cungke lom. Mubuet ju, preh uroe kiamat. Geubuka aib tanyoe teungoh hana meuho tajôh nanti. Maka jih nyoe bèk lé tanyoe banyak-banyak salawat. Nabi Isra dan Mi'raj geujak cok seumayang geupeutreun keunoe bumoe. Watèe geupeutreun seumayang siuroe simalam limong boh watèe 17 rakaat. Geuyue seumayang bak tanyoe berwaktu-waktu. Na ibadat khusus teumpat, khusus waktu. Na ibadat khusus teumpat, hana khusus waktu. Na ibadah khusus waktu, hana khusus teumpat. Na ibadat hana khusus teumpat, hana khusus waktu. Nyang khusus waktu hana khusus teumpat sembahyang nyan hana khusus teumpat. Khusus waktu. Jeuet sembahyang luhô poh 11? Hanjeuet, khusus waktu. Teumpat jih leubeh mulia dalam masjid. Nyang keudua, khusus teumpat, khusus waktu. Yaitu haji. Haji payah peubuet buleuen haji, teumpat jih u Meukah. Kadang hana péng jak peugleh seulawah, jeuet tawah lam seulawah. Hanjeuet, karena khusus teumpat, khusus waktu. Nyang keutiga, hana khusus teumpat, hana khusus waktu. Contoh, baca Quran, nyan hana khusus teumpat, hana khusus waktu. Maka jih jeuet beuet bak kubu, na beuet kuburan nyoe. Na. Beuet. Cuma ureueng beuet bèk lakèe ongkoh beuet, ongkoh jaga kubu lakèe. Geujak ureueng gampông, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku, neujaga kubu lôn, mak lôn, dah padum simalam?" "2 juta." "Meuhai that ko, jaga keudroe." Pane meuhai 2 juta? Man ka tabeuet bak kubu, nyoe teungku-teungku nyang beuet bak kuburan, bèk main-main HP bak kubu gob. Bèk teuk na ngon video call, "Ni, di kuburan ni. Ni tilawatil kuburan ni." Nyang meunyoe roh bak kubu mak lôn, kukoh uruk, dan meu'en saboh teuk. Bèk main-main HP bak kubu mak gob. Gob ijak tanyoe baca Quran, baca Quran. Man na ureueng peugah bid'ah gob, nyang peugah-peugah buet laju, nyang beuet-beuet laju, hai tam dawa lé donya akhirat kiamat. Hai tam dawa malom nyan, nyang peugah-peugah laju. Lagèe tulak kafarah, na nyang peugah nyan proyek teungku, nyang peugah-peugah laju, nyang tulak-tulak laju. Hai tam paké lom, hai tam paké lé. Meunan laju. Sabab maken carông tanyoe, maken laju salah gob. Nyang penting maté, iji maken carông maken deuh salah droe. Bèk maken carông maken deuh salah gob, nyan nyang bahaya nyan. Nyoe mangka carông ka cungke-cungke, nyan hana dasar, hana pulat. Tulak-tulak breuh nyan. Tulak aju hana puah. Tulak aju. Enteuk lheueh tulak dah tupak masalah enteuk.